холобура күн добуочча харахха быраҕаллар гына түһэн олорор. Ол иһигэр хаамай элбэх киһибит үс гыммыт биириттэн ордуга тыһыынча 297 биир оҕолоохнуллар. Ол аата ыалларга маны быһа холуйан хаба быраҕан эдэр ыаллар диэн ол аата биир оҕолоох үксэ эдэр ыал буолуо диэн сабабар тарыйан диэхпитин сөп дии. Оттон икки оҕолоохпут буоллаҕына 1087, 83, 1083-пүт икки оҕолоох. Онтон 838-пыт үс оҕолоох. Дьонтон ити үс оҕолооҕо элбэх оҕолоох диэҥҥэ билин киирсэллэр дии. Туттарбыт 838 буолла сразу түөрт оҕолоох 271 кэлэн түстэ. Лаппа кыччаата. Онтон чалта оҕолоохпут 29, сэттэ оҕолоохпут тоҕус, аҕыс оҕолоохпут түөрт, тоҕус оҕолоохпут икки диэн аҕыйаан киирэн бардыбыт сөп. Онно итиннэ эмиэ били туох диэн эмиэ өйдүөххүнэ сорох оҕолоро били уон аҕыстарын туолбут буоллахтарын тахсан хаалаллар. Ол бэрээдэгинэн күн бүгүҥҥү итиччэ холобура оҕолоох дьоннордоохпут диэн тоһоҕолоон этэбин. Инньэ гынан бу 3636 ыалбытыттан элбэх оҕолоох оҕотун ахсаана элбэх оҕолоох ыалын ахсаана инньэ гынан 1250 буолла. Герой ийэбит 21 улууска. Аны туран бу ыалларбытыттан 730-та соҕотох ийэ эбэтэр соҕотох аҕа диэн. Ол аата биир төрөппүттээх ыаллар диэн. Бу үрдээх элбэх көстүү дии саныыбын мин 730 ыал диэн. Аны туран билигин бу билиҥҥи олохпутугар баар көстүүбүт приемный семьялар диэн оҕону ылан олорор иитэ көрө-истэ сылдьар ыаллар диэн өйдөбүл эмиэ баар. Онон оннук ыалбыт биһиэхэ 28-тар. Бу 28 ыалга барыта 52 оҕо көрүллэ, харалла, иитиллэ сылдьаллар. Сөп. Ону таһынан 94 оҕобут опекаҕа сылдьаллар. Ол эбэтэр эмиэ иил аймахтарын, иили туора дьон көрүүтүгэр-истиитигэр бэриллибиттэр. Сөп. Аны туран бу этэн аһардым 730 бу аҥардас төрөппүттээх ыаллар бааллар диэн. Бу балар истэригэр буоллаҕына аҥардас аҕабыт бу социально опасный балаһыанньалаах ыаллар диэн өйдөбүл баарын билэҕит. Уонна уустук бу олох уустук туоһар түбэспит дьоннор диэн трудная жизненная ситуация диэн өйдөбүл баар дии. Ити көрүҥнэринэн көрдөхпүтүнэ бу социально опасный балаһыанньалаах аҥардас аҕа дьиэ кэргэнэ, аҕалаах эрэ дьиэ кэргэн диэҥҥэ 11 киһилээхпит. Бу 11 киһибитигэр 27 оҕо баар. Оттон трудная жизненная ситуациялаах диэн ыалбыт ахсаана 92. Бу 92 ыалга 236 оҕо иитиллэр. Бу ити учуоттаах ыалларбыт аҕыс бырыһыаннара барыта бу аргыны кытта бирэстэх учуокка туруллар. Сөп, иһэр аһыыр ыаллар итиннэ киирэллэр. Ону учуокка турааччы барыта иһэр аһыыр диэн өйдөбүл эмиэ арый сыыһа. Тоҕо диэтэххэ итиннэ чахчы үлэ-хамнас суох буолан били уустук оҕолорун иитэллэригэр уустук балаһыанньалаахтар түбэспит буоллахтарына ити учуокка тураллар үһү. Уонна бу учуокка эбэһээт булгуччу оҕолоох ыаллар Тимофеевна баһаалыста киирдэр оҕо. Оҕолоох ыаллар ити учуокка тураллар. Оҕото ыаллар итиннэ киирбэттэр. Сөп. А так ити 730 ыалбытыгар барытыгар аҥардас аҕабыт учуокка турааччыта 11 диэтибит. А так улуус үрдүттэн 5 аҕа бар. Аҥардас аҕа. Ити эмиэ элбэх. Почти нэһилиэк аайы бааллар аҥардас аҕалар. Ону итини маннык дьоннорбутун бу дьиэ кэргэн оҕону иитэ сылдьар дьоммут оҕолоро тэрилтэҕэ киирдэ даҕаны или детсад хаастаах оҕолоохторугар детсадка сылдьар кэмнэригэр эбэтэр оскуола үөрэнэр оҕолоох буоллахтарына оскуоланнан олох болҕомтоҕо ылыллан хас биирдиилэрэ учуоттанан көрүүгэ-истиигэ сылдьыахтарын наада. Оттон ол иннинэ ону таһынан дьаһалта учуотугар кииннэр эмиэ болҕомтоҕо сылдьыахтаахтар дии саныыбын. Потому что билигин ситуация арааһынай. Бу дьон биһиги ахсааннарын эрэ ыыппарара курдук билигин истэ олоробут. А так хас биирдии ыыппара кэннитигэр арааһынай дьылҕа, арааһынай таһымнаах олох. Ол иһин биһиги бастатан туран бу оҕолордоох ыаллары болҕомтоолорбут именно биһи оҕо. Көмүскэлин өттүттэ туруктаах буоллахпыт ол иһин көрөбүт сөп. Аны туран буоллаҕына бу кэнники 5 сылы ылан көрдөхпүтүнэ ыал да буолууга арахсыы да өттүтүгэр аны ыалларбыт оҕолонууларын да өттүтүгэр уонна олохтон да туорааһыммыт өттүтэ ити быһаччы хибэстээх туохтар буоллаа дии көрдөрүүлэр. Итилэр көрдөрүүбүт эмиэ мөлтөөннөр. Ол курдук холобура 5 сыл иһигэр көрөр буоллахпыт 2017-ни уонна 21 сылы былырыыҥҥыны тэҥниир буоллахпытына 17 сылга 100 ыал холбоспут буоллаҕына 21 сылга 55 ыал буолуу почти икки төгүл аҕыйаата дии. Аны туран арахсыыбыт буоллаҕына 2017 сылга 36 буоллаҕына былырыын 68 икки төгүл арахсыыбыт улаатар. Онтон оҕобут төрөөһүнэ 17 сыллаахха 315 буоллаҕына былырыыҥҥы көрдөрүүбүт 246. Ол аата бу оҕобут ахсаана эмиэ аҕыйаата дии. Олохтон туорааһыммыт буоллаҕына 17 сыллаахха 157 буоллаҕына 220 221 сылга 216 буолла. Онон били куһаҕан сыыппараларбыт көрдөрүүлэрэ улааталлар, оттон наоборот олохпут хаачыстыбатын бу ыал буолууга сыһыаммыт хайдаҕыттан тутулуктанан ол өттүтүгэр көрдөрүүбүт буолан мөлтүүр. Ону итиннэ эмиэ сорох түгэҥҥэ биир биричиинэ буолуон сөп диэн мин бэйэм версиябын оттон манна дьиэ кэргэттэрбит үлэлэһэ олорор дьон кэлэн олорорун быһыытынан ити көрдөрүү мөлтөөһүнүн биир биричиинэтэ буолуон сөп дии саныыбын билигин ыал буолууга аҕыйааһына государство өттүттэн төһөннөн көмө оҥоһуллар ол көмөбүт олуйар өттүтэ төһөннөн элбэх ол эмиэ көстүү буолла диэн көрөччү онон ити Путин көрөр көмөлөрө баар буолуохтарыттан резко холобура кэлэн түһүү таҕыста дии холобура сразу хайдах харахха быраҕыллар курдук элбээн тахсан кэллэ көстөр гына биир икки ахсаанынан буолбакка ити эмиэ биир төрүөт иккис курдук биир улахан эмиэ биричиинэнэн бу арахсыы ыал буолууга официально холбоһон бу уйбануоптар бу бөтүрүөптэр бу лиидэрэптэр буолан олорорго бу ыал буолууга сыһыан уларыйда буолла муода курдук буолан хаалла дьэ үөрэ-көтө киэн тутта гражданский муж гражданская жена сожитель сожительница диэн өйдөбүлү олохпутугар киирэн хаалла өссө ол гражданскай мууһум мууһум буолар кэргэним холобура өссө оҕобун билинэн отцовстволаах олорор буоллаҕына өссө үөрүүлээх дьыала диэбит курдук да оҕотун билинэн ону таһынан биһиэхэ билигин туох диэн ити ити разницатыгар эмиэ оскуолалар истэр эмиэ мунаарыылар бааллар гражданский муж уонна сожитель туора тылаттар диэн да мунаараллар үгүстэ мунаараллар ону эмиэ мин бэйэм көрүүбэр маннык курдук буолар гражданский муж диэн буолуохта кини бу чүөчэ бэйэтэ оҕолордооҕун үрдүнэн киирбит но киниттэн оҕолоох буоллаҕа иккиэн совместный оҕолоох буоллахтарына гражданский муж диэн көрөбүн оттон оҕолоох чүөчэҕэ тастан киирэн олорор дьээдьэ сожитель диэн көрөбүн совместнай оҕото буолуох да. Ол иһин ити ити ыккардытыгар эмиэ арааран маннык били тутааһын холобур бу дьон битигэрбитин көрүнэрбитигэр үлэнэн көрбүтэ разницатын да көрүөхпүтүн наада курдук сөп. Онон ити дьиэ кэргэн буолуу ыал буолан олох тэринэн дьиэ-уот туттан оҕо-уруу төрөтөн бу олоххо кэлбит аналбын толоруохтаахпын диэн өйдөбүл билигин суолтата олох олох түһэн хаалла диэн курдук киһи ылынар өрүттэр. Уонна эппиэтинэс диэн хаамай олоххо наадалаах үлэҕэ буоллун, дьиэ кэргэҥҥэ буоллун, хаамай тутаах өйдөбүл эппиэтинэс диэн. Ол эппиэтинэс диэн өйдөбүл эмиэ дьоҥҥо-сэргэ, дьон-сэргэ өйдөбүлүгэр суолтата түһэн хаалла диэн көрөбүн. Оҕолоругар да эппиэтинэһи үппэттэр, кэргэттэригэр да эппиэтинэһи үппэттэр, үлэлэригэр сыһыаннара оннук буолан хаалар. Биир да тугу биир киһи бэйэтигэр мин быһаарар бу кыахтаах, мин быһаарыахтаах дьыалам диэн биир да киһи эппиэтинэһи ылыммат. Мин куһаҕанмын, кини гын диэбитэ, кини гыныма диэбитэ диэн өйдөбүл даже үлэҕэ мин оннук диэн көрөбүн бэйэм көрүүбэр. Үгүс киһи бу бэйэтэ быһаарыы ылынарыттан или кини дьыаланы билбэт, или кини уверенная буо, Или кини мөҕүллүөн баҕарбат, или бүтэһик эппиэттээх буолуон баҕарбат. Сыыспыт да буолла, өптөммүт да буоллаҕына бу киһи баҕар хайҕанар дьыалатыгар решение ылыныан бу хаарбахтык буолла уже ким да ылыныан баҕарбат курдук балаһыанньаларга баар буолан хааллар. Ити дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ көстөр дьиһанныгын сөп. Онон биһиги оттон бүгүҥҥү көрсүһүүгэ араас хабааннаах кэпсэтиилэр, иһитиннэриилэр билигин буолуохтара. Ону мин бүгүҥҥү төгүрүк остуолу кэпсэтиини уһаарыыга бу кыттыһан бу совместнай бырайыак быһыытынан бүгүн дьиэ кэргэн күнү көрсө тэрийбит Сардаана Ивановна Романова дьиэ кэргэн отделын специалиһа олорор уонна управление үөрэх управлениетын өттүттэн бу бэйэтин инициативалаһан бу кыттыһан бу бүгүҥҥү көрсүһүүгэ олорор сөп. Онутун дьиҥнэ бу дьиэ кэргэн эрэ күнүнэн буолбакка, уопсайынан тахсаллара күн аайы наада дии саныыбын почти. Киһи миэстэтигэр, ким эрэ түөлбэтигэр, ким эрэ нэһилиэгэр, ким эрэ тэрилтэтин иһигэр да бу маннык проблеманы хайдах баарынан ылымматахпытына уонна билбэтэхпитинэ, харахпытын сабан бараммыт бары розовай чыкыны кэтэн олордохпутуна, ол бэттэх хаһан даҕаны кыайан кэлиэхпит суоҕа диэн Ол иһин мин ити сыыппаралары эһиэхэ эмиэ хайдах баарынан этэбин, потому что балаһыанньа хайдаҕый диэн. Иккис курдук холобура олохпут төһөннөн уларыы-тэлэрии, уустугуруу тахсар даҕаны, ол биһиги боростуой дьоммутугар, боростуой төрөппүттэрбитигэр, боростуой олохтоохторбутугар дьайан ааһар. Ол дьайбыта биһи оҕолорбутугар дьайар да. Биһи холобура манна Надежда Петровна Кардашевская кэлэн олорор кыдыын хамыйатыттан кыдыын диэн тутар билэн олорот эмиэ. Бу хамыйа специалиһа холобур курстар баар буоллахха кини эмиэ кыттыһан биэриэҕин сөп. Холобура манна аһаастык диэн эттэххэ, мин манна улууска үлэлии киирбэтэҕим буоллар, балаһыанньа мин нэһилиэгим эрэ таһымынан көрөн эрэ олорбутум буоллар, били розовай очкалаах долларовай эппит. Потому что мин арыый да балаһыанньа ама оҕус нэһилиэктэргэ дьаһаныбын. Тоҕо диэтэххэ онно хас биирдии киһи бу киһи туох ыалларын кытта билэн олороҕун диэбит курдук. Биир улахан семья олорорун курдук да. Ол иһин син харах далыыр көстөр буолан дьон сэргэмиэ Һин тардына сатыан сөп, һин били сразу туһаммыт буолла да сразу оскуолаттан үүрэн тиийиэхтэрэ, дьаһалтаттан үүрэн тиийиэхтэрэ миэстэтигэр ылыллар курдук. Оттон бу Үөдүгэй уонна оройуон киинэ улаханын быһыытынан манна үлэ дьэ улаханнык доҕолоҥнуур. Сөп. Үлэни ыыта сатыыр бу профилактика органнара төрөппүттэрин быһыытынан оскуолалар үлэлэһэ сатыыллар. Детсад өттүттэн тохтор үлэлэр холобур оҕо аһыаннаан, төрөппүккэ аһыаннаан барыахтарын сөп. Онтон атын өттүтүттэн дьаһалта хайдах даҕаны аҕыйах үлэһитэ бу уонча тыһын холбу икки нэһилиэк холботоххо аһыттаҕыс тыһыынча олорор киһитин хайдах да хабар кыахтара уһу. Биһи ону көрөн олоробут биэрэр справкаларыттан даже көрөбүт. Ол справкаҕа бу киһи хас оҕолооҕо кинигэҕэ хайдах киирбит ону уруһуйаллар. Уонна онтон атын информацияны кинэ биэрэр кыахтара суох, билбэттэр. Ол иһин бу улуус киинигэр били нэһилиэктэртэн кэлэн хаалбыт дьон арендаҕа олороллор, олохторун оҥосто сатыыллар, но туох эрэ туора уустуктары көрүстүлэр даҕаны ону кыайан быһаарар кыахтара да суох курдук буолан атын негативнай өттүтүгэр бар гын өттүтүгэр атын өттүтүгэр оттон хааланнар тэмтэрии элбээтэ. Билигин көлүөнэ көлүөнэннэн ити мин дьиэ кэргэн быһаччыһыаннаан быһыт этэбин. Урут дьонноро турбут буоллахтарына учуотка сылдьыбыт испитаапылах билигин оҕолоро кэллилэр, иэннэрэ кэлэр балаһыанньалара буолла. Ити ити хайдах баарынан ылынан итини проблеманы эмиэ биһи барыбыт кыһалҕабыт курдук ылыннахпыта баҕар тугу эмит гыныахпыт дуу хотя бы холонон көрөн бараммыт биһиги бэттэх кэлбэтэ диэммит отун ытыспытынан маны гынан кэбиһиэхпитин сөп курдук. Оттон ол мин дьыалам буота ол кинилэр, ол кинилэр, ол кини ол уулусса киһитэ, ол кини үөдүгэй киһитэ бу миэнэ буотах, кини первая школа төрөппүтэ миэнэ буотах иһин диэн бары кинини хайаан олордохпутуна балаһыанньа бэттэх кэлэр кыаҕа суох курдук диэммин уустук диэммин этээри гынабын сөп. Онон бу бүгүҥҥү кэпсэтиигэ холобура туттуохха наада били дьиэ кэргэни кыттары үлэлэһэр тэрилтэлэртэн кыттааччылар көрө олороллор бу холобура. Людмила Тимофеевна бу ийэ да сылынан буоллун, урукку үлэтинэн буоллун, билигин общественнай үлэтинэн уонна бу идэтинэн буоллун, быһаччы дьахталлары кытары, ийэлэри кытары хас биирдии бу кыыс ийэ буолар тугун илиилэринэн иһэн аһардар дьон быһыытынан кинилэр билигин бэйэлэрин өттүлэринэн этиэхтэрин сөп. Ону таһынан бу төрөппүтү кытары үлэлии олорор оскуола үлэһиттэрэ, соцпедагог буоллун, дириэктэри иитэр үлэҕэ холбуйааччылар буоллун, бэйэҕит эһэ өттүгүтүттэн хайдах көрөҕүтүй диэн баар буолуон сөп. Уонна бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр бу Галина Капитоновна Ороһуттан кэлэн олорорун мин сэргээн көрөн олоробут. Кини манна бүгүн кыттыспытын, потому что ити мааны эппитин курдук приемный семьялар диэн оҕону туора дьон оҕотун төрөппүт оҕо хаалан хаалбыт оҕолору ылан бу иитэн көрөн, харайан, бэйэлэрин оҕолорун курдук ылынан, манна киһи санаммат уонна Галина Капитоновналаах курдук сүүрбэ сылы быһа маннык араас оҕо дьылҕатын илиилэрин иһинэн аһардан олоххо бу бэлэмнээн таһаараллара геройдуу быһыыра диэн көрүөхпүн сөп. Онон кини бүгүн эмиэ бэйэтин санаатын өттүнэн этиэҕэ диэн бүтэринэбит. Онон бүгүн бу аны Константин Спиридонович Чиряев быйыл төрөөбүтэ бу ыам ыйын 19 күнүгэр 95 сааһын бэлиэтээр олоробут. Республикаҕа оҕотох этнопедагогика хайысхатыгар кииннээх олоробут биһиги. Биһи ол иһитэри туһаммаппыт диэн эмиэ чиэһинэ билиниэххэ наада дии саныыбын. Бу баар киини биһи баары муннубут анныгар баары кыайан туһаммакка олоробут диэн эмиэ көрөбүн мин олох бэйэ эттэхпитинэ да центр бэйэтэ кини ханна эрэ ол аҕыйах үлэһитэ тугу эрэ гыныахтаан курдук саныыбыт. Дьиҥинэ онно баар материалы туһаннахпытына, баар опыты туһаннахпытына биһи ордук туһалаах буолуохпут. Онон музей үлэһитэ бэйэтэ эрэ кэлэн эттэҕинэ, хаҥырдаҕына, тыыннаҕына эрэ үлэни ыыппыт курдук ороҕор сананабыт. Оттон на самом деле бэйэбит онно бараммыт көрөн-истэн, хасыһан, өссө бу музей музей диэн ото үтүмүрүөхпүт ааттыыбыт билигин музей диэн аата суох буолла дии центр диэн. Онон бу центрга биһиги ону байытарга, салгыы дьоммутун музейга киирэллэр улахан чиэс, бочуот буоларын курдук өйдөбүлү кыайан биһи үөһээ бүлүүлэр бэйэбит кыайан туһаммакка да киллэрбэккэ толоробут диэн. Онон а так бля дьон кэллэҕинэ санаан кэлэммит манныктаахпыт диэммит көрдөрөр курдукпут. Онон ити өттүтүгэр эмиэ бу доҕолоҥнуубут диэн этэн туран биһи наһаа үчүгэйдик онно сылдьыы бу дьиэ кэргэнинээн да ону бэрээдэктээн бүгүн биэс ыалы хаһан эрэ 10 ыалы ырытыннаран чөпөтүк көрдөрөн ыһырыыны эмиэ холобура тэрийбэппит кыайан. Онно дьаһалта да кыттыһахтарын сөп этэ, эбэһээт оскуолалар диэммин эппэппит, уопсайынан били общественность даҕаны, любой тэрилтэ даҕаны диэн. Аны тэрилтэ диэн өйдөбүлгэ эмиэ дьиэ кэргэни кытта сыһыаран эттэхпинэ, үгүс төрөппүт тэрилтэлээх буоллаа диэн. Ол гынан баран биһиги кинини тэрилтэтиттэн туһунан ойуччу эмиэ көрөбүт. Биир курдук хайа эрэ өттүгэр сөп курдук киһи биһи кинини коллективын ортотугар кириэтээһин диэн эмиэ туох диэххэ сөбүй билиҥҥи тугунан били морально туох курдук буолла дии киһини быраабын киһи курдук ылыныахха сөп. Ол гынан баран иккис курдук бу киһи дьиҥнээхтии кинини ылынан үлэһит быһыытынан сыаналыыр коллектив буоллаҕына, бу үлэһитэ дьиэ кэргэнигэр эмиэ кини бөлүүн үчүгэйдик аһаан-сиэн, утуйан, сынньанан кэлбит буоллаҕына, дьиэтигэр оҕолоро күлэ-үөрэ сылдьар ситиһиилээх буоллахтарына, бу үлэһит эмиэ үлэтэ таһаарыылаах буолуоҕа диэн өйдөбүл эмиэ кыайан туһаммаппыт. Ол иһин тэрилтэ эмиэ хас биирдиитин үлэһитин дьиэ кэргэнин балаһыанньатын билэн-көрөн, наада буоллаҕына бу үлэһиттэригин дьиэ кэргэнин өйөөн да морально, материально, сорох кэмҥэ наоборот полицайдаан үлэни эмиэ холобура кыайан хайабаппыт. Ол иһин били взаимодействие мөлтөх бэйэ-бэйэбитин кырдыбытыгар биир биир ыалга үлэлиир дьабыттан өйдөбүл суох курдук диэммин бүгүн этиэхпин баҕарабын бэйэм санаабын. Онуттан бүгүн өҥө кэпсэтии түмүгүнэн бу туаммыт санаалар баар буолуохтара, этиллиэхтэрэ, этиилэр баар буолуохтара. Маннык гынан көрдөхпүтэ хайдаҕый, маннык хатаммат буолла, маннык диэн туохтары эмэ көрүөххэ наада. Аны көрөбүт дии олохпут сайыннаҕын аайы биһи тоҕо эрэ сэбиэскэй кэми наһаа ностальгиялыыбыт да. Пионерия күнэ буолла билигин аҕыйах хонугунан бары пионер этибит диэни бары маннык гына гынабыт, туох баа буолуохпут да. Өктөөбүскэ өрөбөлүүссүйэ күнэ буоллаҕына ностальгия бөҕө буолабыт. Урукку кэми тоҕо эрэ ахтабыт. Ол аата онно туох эрэ үчүгэй баар этэ диэн өйдөбүл буолар ахтабыт буоллаа дибэт да. Сөп. Оттон били туох эрэ улаата сыал-сорук чуолкай этэ. Бары ханнары коммунизмы тута баран иһэр этибит да. Пионер пионера атаҕастаабат, пионер пионеры көмөлөһүөхтээх диэбит курдук өйдөбүл күүскэ баар этэ буоллаа дии. Тэрилтэҕэ да баар этэ, туохха да баар этэ. Онтон билигин ханыыбын ээ. Олох араҥа уоммут уоммут буолан ара ханна эрэ көрсүһүү ыҥыраллар, ахтыы оҥоттороллор. Тугу көрсүөхпүт эбитэ буолла диэх курдук. Онтон кэнники кэмин, билиҥҥи кэмин да. Да. Ону буоллаҕына, ол иһин били туох диир гынабытый, ити урукку үчүгэй өрүттэрбитин билигин ахтар өрүттэрбит ол аата билигин суох буолан хаалбыттар диэн мин ахтабыт буоллаа дии. Оннук же бара турбуппут буоллар булукта булуктаах курдук бара туруохпут эбитэ буолуо да. Сөп, онтон суох буолан хаалла, ол иһин ахтабыт. Онтон ол аата урукку үчүгэйбит билигин суох буолан хаалбыта олох сайдыытын кытта тутулуктаах буолан эмиэ ол аата билигин кини актуальнай бүтэн хаалбыт буолан эмиэ да олох атыннык барда биһи уже атын сыал оһорукка баран иһэбит ол иһин ол билигин наадата суох диэн буолан хаалбыт буолуон сөп ол иһин общественнай түмсүүлэри төрөппүттэр түмсүүлэрин, дьиэ кэргэнинэн буоллун, ийэлэр буоллун, дьахталлар буоллун, аҕалар буоллун, арыый атыннык тэринэр формалар баар буолуохтарын сөп дуо, суох дуо? Э? Аны буолла биһи буолана аҥаар кырытыттан чэ холобура мин били туохпар билэрдии диэммин этэбин. Биһиэхэ оннук диэн эппэппин, просто маннык ылан эттэхпинэ холоччу женсовет диэбит. Везде женсоветтар бааллар. Аҕа түмсүүлэрэ везде уохтар. Биир эмит сиргэ бааллар. Эр дьон кыайан түмсүбэт. Ол аата биһи эр дьону маннык движущай күүс курдук ханна да туһаммакка сылдьыбыппат да. Онтон женсоветтар эмиэ кэлэбит. Женсоветка хайдах гынабытый? Дьэ били хаҥалаах активнай дьиэҕэ эппиппитин били хайыыр диэбит дьоммутун толорон бараммыт толоробут. Миигин эрэ буолбатын диэн. Эмиэ сорох түгэҥҥэ. Ол иһин женсоветтарбыт састааптара уларыйбат түгэннэр эмиэ бааллар. Били активнайын буруйугар 10 сыл быһа, 5 сыл быһа, 20 сыл быһа бу барахсатта хоһоон баһыдьаллар бу общественную нагрузканы. Туох эрэ былаагына женсовет баар буола тардыҥ, баар гына тардыҥ, көрө тардыҥ, кэлэ тардыҥ, мунньахтыы тардыҥ диэннэр. Онтон атын кэмҥэ эмиэ бүрүтэрин кэһэр. Сибээспит быстан хаалар дии. Аны бу женсовекка эмиэ үксүтэ ол активнай, били уруккуну ностальгиялыыр комсомол, пионер тугун ааспыт активистарбыт сылдьаллар. Оттон билиҥҥи атын тугу эрэ көрөөччү бэйэлэр туора толкуйдаах дьоммутун кыайан таппаппыт. Ол иһин мин көрүүбэр баар мин бэйэм эрэ ханааларбын этэбин сөп. Точно оннук диэн эппэппин. Эһэ бэйэ хас биирдии бэйэтэ ханаалаах буол. Эһэ баара тын толкуйдууларбыт буолар. Иһин бу төгүрүк остуол диэн буолла дии. Ол иһин били холобура общественнай бу маннык дьиэ кэргэҥҥэ ыһыыран бүгүн кэпсэтии буоларын быһыытынан эдэр төрөппүттэр да бүгүн араардым дии бу тыһыынча киһи биир эрэ оҕолоох аҕыйах киһим тоҕус оҕолоох икки эрэ киһим да онтон бу ахсааннара кыччаан диэн ол аата или оҕотун ахсаанынан дуу или бу төрөппүт сааһынан дуу интэриэстэрэ чугас буоларын курдук дуу тугу эрэ тэрийиэххэ сөп дуу, хайдах дуу. Биһи барыларын кууча баппалаан төрөппүт диэммит, били уопсай тылынан төрөппүт диэтэхпитинэ, туох да кыайан таххабат курдук дуу диэн көрөбүн. Тоҕо диэтэххинэ эдэрдэриҥ билигин олох атыннык дьаһаналлар, бэйэлэрэ туора толкуйдаахтар быылаах биһи ону биһиги билиҥҥи ааспытыттан уонна бу биһи көрүүбүтүттэн атын буолар биһи кыайан даҕаны кыайан ылыммакка сылдьабыт дуу диэммин саныыбын. Ол иһин Бүгүн эдэр төрөппүттэр бааллара буолуо, аҕам саастаах төрөппүттэр уопуттаах, элбэх оҕолоох, аҕыйах оҕолоох диэн төрөппүттэр баар буолаллар буоллар дии санаабытым. Онон бүгүн бэйэбит маны актив курдук сананаммыт кэпсэтиэххэйиҥ бу боппуруостар тула уонна инники өттүтүгэр оннук тэриниэххэйиҥ диэммин уонна бүгүн санааларгытын аһаҕастык этэн проблема ханса ханна баарый биһи тугу көрбөккө олоробутуй тугу кыайан илиибит-атахпыт тиийбэккэ олороруй, эбэтэр наоборот маннык үчүгэй баа баар, маннык буһатанар бу, маннык буолла хайдаҕый диэн этиилэр баар буолуохтара диэммин эрэнэбин сөп. Итинник этэн турантан өссө төгүл барыгытын бу кэлэн иһэр кэлэн иһэр диэн өрөбүлгэ буолар аан дойдута дьиэ кэргэн күнүнэн эҕэрдэлиибин. Хас биирдиигит дьиэ кэргэнэ бигэ туруктаах буоллун, хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ ил-эйэ баар буоллун, өйдөһүү баар буоллун, өйөһүү баар буоллун уонна хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ оҕолор үөрэ-көтө олорор, үөрэнэр, сайдар условиялара баар буоларын курдук дьиэ кэргэн элбии турдун диэн баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Уонна түгэнинэн туһанан бу биһиги улууска биллэр-көстөр приемнай семьяларга биир хаамай уһуннук үлэлээбит 20 сыл устата бу оҕону дьиэҕэ дьиэ кэргэҥҥэ ылан иитиигэ үлэлиир Галина Капитоновна уонна Андрей Никитовиһы 20 сыллаах бэлиэ аһылларынан эҕэрдэлээн туран дьиэ кэлин иһэр дьиэ кэргэн күнүнэн махтал урукпутун уонна кыра сэмэй көмөлөр. Эҕэрдэлиибит. Уонна Тамара эппитин курдук мээнэ киһи чахчы бэйэтин билинэр эрэ киһи уонна чахчы оҕо туһугар дууһатынан ыалдьар киһи эрэ бу туора оҕолору ылан бэйэтин оҕолорун курдук тутан көрөн-истэн иитэргэ саныыбын. Ону хаамай били үөррим диэн баар маннык приемнай семьялар биһи улууска элбэхтэр. Уонна кэлин эдэрдэр ылаллар уонна тоҕолоон билиэтэппин баарым маннык ыаллар тоҕо эрэ тоҕо эрэ уруһуга элбэхтэр. Аха. Хастыы да оҕону ылан көрө олорор бу Галина Капитоновна хаҕалаабыт, баһыллаата хаҕалаабыт дьыалатын билигин эдэрдэр ыланнар эмиэ ити дьыаланан холобура бэйэлэрин маннык кылааттарын киллэрсэ сылдьаллар. Ону ити эппитим курдук 20 ыал баарыттан хаһар оҕону билигин түөртэ. 20-тэн төрдө ороһу. Сөп, онон билигин бу кинилэр оҕолору Центр помощи школа приемных родителей диэни ааһан улахан отбор ааһаннар ылаллар дии. Ону ити тэрилтэбит оттон билигин Центр помощи детям-сиротам и детям, оставшимся без попечения родителей имени Седалищева диэн эбит буоллаҕына, күн бүгүн бу тэрилтэ реабилитационнай киини кытта холбоһоннор биир тэрилтэ буоллулар. Центр сопровождения семей диэн буолла да имени Седалищева диэн буолла. Онон Петр Николаевич Пупякин директордаах. Онон урукку курдук били реабилитационный киин туһунан тэрилтэ тэрилтэ буолла. Сөп, онон чэ, билигин халгыы Калиста Васильевна төгүрүк остуол ыытыаҕа. Сөп, онтон эһэтинэ эмиэ оттон бу өйүүн буолуохтаах аан дойду дьиэ кэргэнин күнүнэн итиитигис истиҥник бука эҕэрдэлиибин уонна оттон бу бүгүҥҥү биһитэрээммитигэр кыттыыны ыла кэлбиккитигэр махтанабыт. Оскуолалар ким биир эппиэттээх үлэһиттэр манна кэлэ олороллор, оҕо иитиитигэр тем более бу дьиэ кэргэн кытта үлэлээҥҥэ. Онон биһиги бу хаалбыт кэмҥэ сургуччу туох тылбытын биэрэн иһэбит сэ. Онон буолан билигин бастакыннан биһиги Оргутааҕы норуот педагогикатын киинин директорыгар Василия Раиса Алексеевнаҕа биэрэбит. Бу кэпсэтиилэри баһаалыста били маннык билимэҕитин көрөөрүҥүт ол турар. Сөп үтүө күнүнэн төрөппүттэри көрөн киһи наһаа үөрэр уонна бастатан туран манна Ити этиллибитин курдук саамай киинэтик ол да буоллар таһынаабытын түһэрбэппит ба киинэ төрөппүттэр атын төрөппүттэргэ эмиэ биһиги саҥарбыппыт иҥэрбиппитин санаабытын санаабытын дириэтиэхтэрэ диэн. Инньэ диэнтэн диэн саҕалаан туран мин ити Люция Спиридоновна биир этиититтэн иирэ тардан ыламмын бэйэм кэпсэтиибин сахалыахпын баҕарабын. Билигин ол аата бэлэмнэнэн кэлбитим, онон билигин уларытабын. Туох диэн Урут учуокка турбут ыалларбыт же оҕолоро билигин кэлэн учуокка турдулар диэн. Эти истэргэ, конечно, наһаа хомолтолоох. Итини оттон биһи бары туох курдук били үлэбит ситэ сиппэтэҕин курдук ылынарбыт буолуо. Бу оҕо иитиитинэн дьарыктанар дьоннор диибин. Аһа. Тоҕо диэтэххэ көстүгэн сүргэсэтиитэ баар. Дьиэ кэргэн педагогикатын ис дьиҥин ыал олоҕо дьаһаҕа быһаарар диэн. Оҕо бастатан туран дьиэ кэргэн иһигэр иитиллэн тахсар. Кини хаамар иитиитин ылар дьонноро ийэтэ аҕата. Дьэ ол эрэ кэнниттэн дьэ оскуолалар диэки хайыһыахтаахпыт биһиги. Оскуолалар буоллаҕына бу детсадтарга уонна оскуолаларга детсадтар оскуолалар дьиҥинэ оҕону үөрэтэр аналлаах тэрилтэлэр буоллахтара дии. Ол гынан баран оттон били үлэлэрин туһунан воспитательнай үлэни ыыталларын быһыытынан киинэ дьиэ кэргэҥҥэ оҕону иитиигэ көмөлөһөллөр диэн. Батта. Сөп, ону тоҕо эрэ билиҥҥи эдэр ыаллар диибин мин сөп, кырдьаҕастар диэбэппин, эдэр ыаллар тоҕо эрэ оҕолорун оскуола иитэн таһаарыахтаах курдук өйдүүр ыал наһаа элбэх. Дьиҥин ыллахха. Сөп, ити буолан наһаа улахан проблема. Онтон дьэ былыр биэ төннөн тиийдэхпинэ, былыр биэ былырбыт оҕолорун оттон батыһыннара сылдьан бэйэлэрин холобурдарынан олоххо сыһыаран иитэллэр этэ диэн, оттон ханна да сылдьыбытын иһин кэпсиибин. Олоххо сыһыаран диэн былыргы төрөппүт үөрэҕэ суох буолан бэйэтэ хайдах өйдүүрүнэн, бэйэтэ хайдах сатыырынан, бэйэтэ хайдах толкуйдуурунан, интуициятынан оҕобун олоххо сыһыараммын, бэйэм холобурбунан иитиэхтээхпин диэн өйдөөн иитэр этэ. Оҕо хараҕын тыыра көрүөҕүттэн утуйар дылы кими көрөрүй? Былыр төрөппүтүн эрэ. Дьэ кинини батыһа сылдьан үлэлииргэ-хамсыырга, кэпсэтэргэ кэпсииргэ, айылҕаҕа хайдах сыһыаннаһарга, хайдах уһанарга, иистэнэргэ диэн барытын үөрэнэрбит да. Билигин буоллаҕына дьэ олох сайдан истэҕин аайы оттон оҕо иитиитин ньымата эмиэ уларыйар. Ону буоллаҕына хороҕор токуйдугун олохпут наһаа сайдан биһиги олох наһаа да ыарахаттары көрсөр буоллубут. Ол иһин буолла билигин биир-биир кыра-кыратык тохтоон аарыам, урут хайдаҕай дии уонна билигин хайдаҕай дии. Мин буоллаҕына саамай хаалыахпын баҕарабын билиҥҥи эдэр ийэлэр, бу билигин төрөөн роддомтан тахсаат даҕаны, оҕолорун көтөхпүтүнэн прогулочнайданан, кэлээскэлэнэн, маҕаһыын маҕаһыынынан тэрилтэн-тэрилтэнэн кэлин бараалар. Оҕолорун олох харыстаабаттар диибин. Эр былыргы киһи буолан оҕото хаалыар дылы, оҕото тылланыар дылы туораҕа-хатах киһи оҕотун көрдөрбөт үрдээх харыстыыр. Тоҕо диэтэххинэ кини оҕо энергетиката бу аалорто олох чараас. Ону онно кэбиһэбит биһи билигин. Сөп. Иккиһинэн буоллаҕына дьэ оҕо киһи тылын өйдүүр буолаатын кытта остуоруйа кэпсииллэр этэ былыр. Саха остуоруйата диэн олох туспа ураты. Тоҕо диэтэххинэ былыргы оҕо туох эмэ боппуруос биэрдэҕинэ, төрөппүтэ киниэхэ айылҕаҕа сыһыаран, онно сөптөөх остуоруйаны биэрэ айан кэпсиир. Чохолобут кыһын тоҕоһун буолбута, айын тоҕо кылгай. Атыыр оҕус сылгыны кытта мөккүспүтүн туһунан. Баттах оҕолуу диэн этибит. Онон буоллаҕына саха остуоруйатын биир туспа урута титиннэһэр. Остуоруйа көмөтүн үчүгэйи куһаҕаны араара үөрэтэбит диэн, остуоруйа көмөтүнэн төрөөбүт төрүт тылын хаҥара үөрэтэбит диэн. Билигин буоллаҕына төрөппүт оҕоторо остуоруйа кэпсээбэт диибин мин олох аһаҕастык. Тоҕо диэтэххэ миэхэ кэлбит оҕолортон делегациялар диэн сылдьаллар, олох ничего буолбатахтар. Сахалыы остуоруйаны ыйытыым, миэхэ ити улахан боппоннулаахпын диэн, остуоруйа диэн. Уонна оҥоһуллан уруһуйданан турар остуоруйаны ыйыттахпына, биир да остуоруйаны билбэт. Баара уоҕа икки остуоруйаны билэллэр. Теснахтар бэрбэрикээн эмээхсин уонна тапталынна. Бүттэ. Аха. Сөп, аны туран буоллаҕына остуоруйаны кэпсиэхтээх дьиэ иһигэр баар киһи. Өссө төгүл учуутал буолбатах. Төрөппүт киэһэ оҕотун аралдьыта таарыйа, утута таарыйа. Ол остуоруйатын төттөрү кэпсэтиннэриэхтээх, ону билиҥҥи төрөппүт остуоруйаны билбэт диэхпин баҕарабын. Ол оннугар биһи оҕолорбут билигин билэллэр дьэ били Теремогу, били Медига Димашка эҥин типа вместе остуоруйатын кэлбит остуоруйалар. Сөп, аны туран тоҕо остуоруйа кэпсээбэттэрий диэн. Дьэ ити саастарыгар уонна оскуолаҕа киириэхтэригэр баар кэпсииллэрэ буолуо. Ньуччалыы да буоллун. Ол гынан баран тоҕо эрэ оскуолаҕа киирдилэр да буукубаны биллилэр даҕаны оҕолору ааҕар курдук өйдүүллэр уонна дьэ бэйэҥ аах диэн буолар. Ити буолан аһаама улахан алҕаспыттан олоробун мин. Тоҕо диэтэххэ биһиги оҕону кинигэҕэ тапталы иҥэрэ иликпитинэ, бэйэбит да тэҥ оҕону кытта кинигэ кэпсиэхтээхпит, устуруйаланыахтаахпыт. Оҕо кинигэни таптыыр уонна сатаан ааҕар буолбутун кэнниттэн биирдэ чэбэйэн диэхтээх эбиппит. Итини булан туоһулуур Өксөкүлээх Өлөксөй уола Реас Алексеевич Кулаковскай. Оҕолоро 14-үгэр, 15-игэр тиийиэхтэригэр дылы киэһэ оҕолоругар остуоруйа кэпсиирбит. Тоҕо эрэ ааҕар буллуҥҥа буолуон дэҥҥэ диэбэт эбит. Ити туһунан оҕолоро Атос Ильясовичтаах таһааттарбыт кинигэлэригэр наһаа үчүгэйдик суруллар эбиттэр. Сөп. Аны туран буоллаҕына, иккис ньымабыт ити, ити остуоруйаттан сылтаан биһиги сахалыы тылбыт эмиэ тутулуктаах сайдыыта. Биһи билигин туох диэбитий, билиҥҥи оҕолор олоҥхону сөбүлээбэттэр диибит, сахалыы ыллаабаттар диибит. Ити барыта итинтэн хаалан устуоруйаттан. Оҕону кытта олоҕу аһаҕастык кэпсэппэт буоллубут диэн. Социологтар олох улахан тугу тревоганы тардаллар иһэ. Күҥҥэ муҥутаан оҕону кытта 10 мүнүүтэ кэпсэтэр эбиппит. Социологтар ырыппыттарынан. Ол кэпсэтиибит буоллаҕына тоҕойуом туһасыр да урукка хойутаарыгын диэнтэн хааланар уонна киһи тоҕойугар оҥор сыт. Хасырда хойутаан турарын диэнтэн бүтэр. Эп ол быыһыгар буоллаҕына биһиги хайа дьэ бүгүн хассынан ыллыҥ диэн үлэгэ кэллэҕинэ эбэтэр буоллаҕына дьэ туох онуннааххыный диэн бииримит төрөппүтүн ыйытара буолла. Биһиги оҕону кытта кэпсэтиибитин хаһан сүтэрэбитий? Дьэ эһиги туох дьаһаныгыт төрөппүттэр? Оҕону оҕону кытта кэпсэтиибит эттим батта олох аһаҕас баҕайы буолбатах олох суох диир кыаҕым суох. Үчүгэй баат оҕолорун кытта аһаҕастык кэпсэтэр ыаллар бааллар. Мин ити оҕолортон ыйытабын, проблемаҕа кимиэхэ аан бастаан кэпсиигиний иҥин диэммин үөрэтэр оҕолорбуттан куруук ыйытабын. Сорохтор булан олох кэпсэппэппит дииллэр, биһиги төрөппүттэрбит биһигини истибэттэр дииллэр, этинэн да көрдөхпүтүнэ наоборот мөҕөллөр диэн ааттыыллар. Дьэ хаһан сүтэрэбитий биһи оҕону кытта кэпсэтиибитин? Хас сааһыгар? Оо, дьэ саас сааһыгар оҕолор. Үһүттэн төрдүттэн оҕо тылланан киирэн барда даҕаны, ону-маны кэпсиир буолла даҕаны биһиги төбөбүт, оҕобут таҥарарын тухары оҕобут диэки буолуохтаах. Олох боростуой холобур этэбин. Оҕо детсадтан туох ороһуонунуй билэн кэлэн, дьэ, мама, биһиэхэ детсадка диэн истээнэ маамабыт бокуойа суох, ас астыы сылдьар эбэтэр вообще сериалга олорор, чиккиттэн биирэ. Баран аҕаҕар кэпсээтиир, аҕабыт эмиэ оннук тиэрэ хайыһан кэбистэ. Дьэ онтон чаас аҥара ааспытын кэнниттэн ийэбит аһа буһан дьэ оҕотугар эргиллээри гыммыта оҕото уже били кэпсиир баҕата уже ханнан хаалбыт. Бүттэ. Ыйытаҕына да эппиэттиэ суоҕа уонна. Уонна онтукатын кини дьол аата. Уонна бу мин кэпсиирбин дьонум миигин интэриэһиргээбэттэр диэн ханна эрэ уулуссаҕа тахсан онно биир киһи кэпсиэннэр эбэтэр били бодоругура табаарыстарыгар. Онон оттон сүбэбин ирдэнэн этибит оҕоҕут мама, папа диэн эһиэхэ обращаться гынарын туһугар тугу да быраҕан туран оҕобутугар булуохтаахпыт. Оччоҕуна эрэ кини улааттаҕына туох баар проблематын барытын эһигини кытта аһаҕастык кэпсэтэр буолуох этэ. Сөп. Иккис ньымабыт үлэни үлэ педагогиката диэн да. Былыр оттон батыһыннара сылдьан үөрэтэллэр этэ диэтибит. Былыр 13 14 оҕо ийэ кыыс ийэтэ тугу сатыырын барытын сатыыр, уол аҕата тугу сатыырын барытын сатыыр диэн. Оттон ол били кыһалҕаттан олохпут оннук буоллаҕа диэбит да. Оттон билигин биһиги олохпут наһаа сайынна, бары газ дьиэлэннибит, бас мастыыр наада туһуох, сүөһүбүтүн барытын иһэ ээстибит, үлэлиир наада туһа курдук. Аны туран тоҕо эрэ бу дьэ биһигиттэн арыы хаастаах дьоннор диэххэ урут наһаа элбэхтик үлэлээннэр дуу хайааннар дуу үрэхтэригэр астараннар оҕолоругар оннук гыныахтарын баҕарбаттар дуу дии саныыбын. Ол иһин били чэпчэки оһоҕос үлэни үлэлэтэллэр үлэлэтэр да буоллахтарына диэн ол сени үлэттэн куоттарыы диэн ааттыыбын мин сөп. Ол иһин буолан биһи оҕолорбут үлэҕэ хайдах сыстаҕастара оһох курдук. Итиннэ буоллаҕына ити эмиэ детсад саастан хааланар дьиҥинэ үлэҕэ үөрэтии. Дьэ холобур кыыс оҕо бу ийэтэ таҥас сууйа олордоҕуна сүүрэн кэллэ мин эмиэ диэтэ. Ону эдэр ийэ хайыырый? Мэһэйдээмэ таҥаһын илиийэ хайыаҕа үүрэн хаһыйан кэбистэ. Оҕоҕо буоллаҕына үөс туох диэн өйдөбүл үөскүүр? Бу таҥас сууйар диэн наһаа куһаҕан эбит. Ийэм ол иһин миигин үүрэн кэбистэ диэн. Онон кини улааттаххына диэн ааттаахпын, тыллаахпыт киһи үһүбүт, улааттаххына үлэлиэ, улааттаххына ону гыныам, маны гыныам. Ону буолбатах. Оҕо сыпкара эрдэҕиттэн тэбис-тэҥэ ийэтин аҕатын баттыһа сылдьан тэҥэ буккуһар буолан биирдэ үлэлии үөрэнэбит. Итини өйдүөхтээхпит. Ону буолан биһиги аныгы үйэҕэ баһыйтараммыт барыта аны таҥас сууйарбыт массыына, оһохпут гаас, били үлэ буох курдук на самом деле. Ол гынан үлэни булаһатыр киһи тугу баҕар булар на самом деле. Сиити үлэттэн хаһыйыы диэн диэн итэттим. Сөп. Аны туран буоллаҕына, так, туох диэн, уруу аймах түгүрү. Урут оттон тоҕус көлүөнэ тиийэ урууларын аймахтарын билэллэр этэ уонна оҕолорун оннук үөрэтэллэр этэ диэн. Уруулаһа аймахтарыы диэн наһаа элбэх иитэр суолталаах. Бастатан туран бэйэ-бэйэ көмөлөсүһүү. Үчүгэйгэ куһаҕан барда кэмҥэ тиийии дииллэр. Уонна биир сүрүнэ былыр буоллаҕына хаан хааны кыттыбыккыһа суохтаах дииллэр. Чүмүн ол чааһыгар туох да диэбэппин, ону бырааска бэйэлэрэ быһаараллар. Сөп, бу уруу аймах быһыыгытыр буоллаҕына, тоҕо биһиги төрүччүбүтүн билбэппитий? Тоҕо диэтэххинэ, биһиги бэйэбит эдэр сааспытыгар сылдьаммыт, били кырдьаҕастартан ыйыппакка хаалбыт эбиппит. Онтон биһи билбэт буоллахпытына, оҕолорбут биллэн турар билбэттэр. Сөп, ол иһин буоллаҕына, итини билигин кырдьаҕастар баалларына төһө кыалларынан төрүччүнү көрдүүр этиэххэ наада. Бу уруу аймах быһыыгытын биһиэхэ чирээскэ ааҕылларга наһаа үчүгэйдик ырытан кэлбит оҕолор баар буолааччылар. Ити чааһыгар билигин мин холобур оҥоруохпун сөп төрдүс оскуолалары. Били утуйар утума диэн кинилэр проегынан үлэлииллэр уонна туох оҕо барытыгар бу уру аймах дереватын барытын төрүччүтүн барытын оҥортороллор. Онно биир оскуола холобур атын оскуолалар эмиэ интэриэһиргээҥҥит бэйэҕит оскуолаҕыт туһаныаххытын сөп этэ диэн. Сөп уонна дьэ хаамай-хаамай биир проблема бар тиийэбин. Билигин наһаа сайдыылаах олоххо биһиги оҕолорбутун эрэ буолбакка бэйэбит кытта Дьэ, хаамай биһиги иитиибитигэр туорайдаһааччы буолар. Ээ, тоҕо диэтэххинэ, кыра оҕоҕо кытта суотабай диэбит. Ээ, оннук да. Били аралдьытын диэми сотовай биэрээһэн бараммыт мультик көрдөрөбүт. Били дьиэни эттэххэ мин маны үчүгэйдик бартын сатаабаппын, ол оннугар оттон били племянниктарым иккилээх-үстээх племянниктарым миигиннээх үчүгэй түргэнник курдук киирэр. Бу буолан оҕолорун наһаа аралдьытар уонна наһаа били тохтохо наһаа цветной уонна барыта били музыка, тойук буолан оҕо вниманиетын наһаа тардар. Инньэ гынан кини бу тулалыыр эйгэтигэр туох буола турарыгар наадыйбат Утуйаары гыннаҕына утуй диэн бараммыт, маны туттаран бараммыт, ааны баран тахсан баран халахпытын сөп. Сибилигин төрөппүт олорор. Дьиҥинэ маны кыра оҕо олох бэриллэ бухтаҕа. По крайней мере, төрт-бэһис кылааска дылы диэн расчеттуубун. Онуттан ити пандемиянан сибээстээн биһиги начальник класстарбытын кытта зуҥҥа олордо ээстибит. Баһаалыста билигин бары сотовайдаахтар. Десята оҕолор кытта баар. Ото куоракка уонна бу улахан нэһилиэнньэлээх сиргэ наада быһыылаах. Туох да диэн этэр кыаҕым суох. Оттон кыра дэриэбинэҕэ дьиҥинэ бу маннык наһаа туттулларын тохтообоппун. Дьэ көстөкүүн Испирдиэннэбис Сэрэн телевизор видик диэн ыстатыйыгар дьэ били телевизор буортугунар диэн ыстатыйата баар. Оруобуна ол кэллэ. Ону өссө биһиги аастыбыт. Билигин бу суотабайбыт тиийэн кэллэ дии. Көстүбүт. Сэр инньэ диэн туран оттон ону манна холобурдуубун. Бурнашов ырыаһыты бары билэҕит. Кини буоллаҕына оҕолорун иитиитин ньыматын Журфест хаһыакка, журналга уже хоруйан уонна телевизорга, радиоҕа кэпсээн турардаах. Дьиэбитигэр телевизорбут билигин суох диир. Телевизорбут баар эрдэҕинэ оҕо хаҥата дьиэбитигэр суох этэ. Оҕолор бааллар эрэ суохтар оччолорго кинилэр уже үс оҕолоохтор этэ. Ол гынан оҕо хаҥата дьиэбитигэр олох суох буолааччы диэн. Ол иһин дьон маннык кулаһатаммат эбиттэр баран телевизорбытын хомуйан кэбистибиттэр. Ол кэнниттэн дьиэбили дьиэбит иһэ оҕо саҥатынан, оҕо ырыатынан, сороҕор отто да таһыытынан да буолар туолла диэн. Онон телевизоргытын ылан быраҕан кэбиһиҥ диэбэппин, конечно. Просто наадалаах передачалары көрөргө оҕону үөрэтиэххэ наада. Сэргинньэ диэн туран, ити бүгүҥҥү эппитигэр мин туох этиилээхпиний? Биһи булан оруһугун орой педагогикатын үөрэтэбит. Худо-бедно да буоллар оҕолор музейга киирэннэр үөрэнэллэр. Это худо-бедно диэбэппин, били өйдүүлэрин этим быһыыбыт театр. Норуот педагогикатын өйдүүр наһаа ыарахан, төрөппүккэ кытта ыарахан. Ону биһи оҕоҕо саҥалыыбыт, атыннык эттэххэ. Сөп? Ол гынан баран, дьэ бу холобур үөрэнээччим Жанна Семеновна олорон, билигин баҕар бэйэтэ санаатын этиэҕэ, бу миэхэ үөрэммит тутуһалаабыт туһуохтук. Сөп. Биэ буланы ону суон биирискэ педагогика диэн уруоктаахпыт биһиги өбүгэлэрбит оҕолорун хайдах үөрэтэн кэлбиттэрин ньыматын ситиһиилэрин үөрэтэбит сөп. Уонна буолан мин куруук оҕолорбор этэбин эһиги бу манна икки сыл үөрэммиккитин ыал буоллаххытына оҕолоргутун иитэргитигэр хаатар биир ньыматын тутта үөрэниҥ. Ол иһин буоллаҕына бу атын улуустарга холобур бу оскуолаларга биир пятый седьмой үөрэтэбит. Эн тоҕо эрэ өйдөбүл ылан таххаллар. Харбалаахтарга биир эмиэ пятый седьмой үөрэтэбит эмиэ өйдөбүл ылан таххаллар. Онтон атыттарга оннук возможно суох курдук ол гынан баран мин этии быһыытынан киллэрэбин. Ону сон биирис кылаасыгар хотя семейный этика диэби курдук дуу, эбэтэр дьонугар педагогика диэби курдук атыннык. Дьэ, курс факультатив да буолбатаҕына хотя бы ыйга биирдэ кылаас чааһа ыытар курдук. Сылга 12 буолуо этэ. Сылга 12 буолуо этэ. Эбэтэр буоланы дьэ наһаа элбэх диэтэххитинэ мин наһаа элбэх диэхтэрэ диэн, потому что бу оскуолаларга кылаас чааһын боруос киһи олох бокуйдамматтар. Ол иһин буоллаҕына хотя бы чиэппэргэ биирдии чаас. Бэйэҕит сатаан кэпсээбэт буоллаххыта то биһигини ыҥыран көмөҕө биһи куруук бэлэммит. Сөп, иккиһинэн буоллаҕына всеобуш. Оскуолалар да всеобуш ыытарбыт буолла, туох да диэбэппин, ыытаахпын ыыппаппыт да диэбэппин, билигин кэпсиэхпит бэйэҕит. Биһи буоллаҕына бу пандемия иннинэ куруук оскуолаларга бэйэлэрэ хакаастаатахтарына эппит темаларын бэлэмнэнэн тиийээччибит. Онтон пандемия буолан хаалла ким да ыҥырбат. Ол иһин буолан билигин биһиги улуус нефтеобуш диэн зумунан таҕыстыбыт быйылы быһа. Ыйга биирдэ. Дьиэһин эттэххэ, максимум 60 киһи киирэр төрөппүт. Ол гынан баран мин үөрэрим диэн, бу 60 төрөппүт иһигэр 25-э отуччата постояннай дьоннор. Ол аата биһиги наадалаах эбиппит на самом деле. Э? Онон туһанааччы туһаммыта буолла бу сүрбэ ахсыска бүтэһик занятиебыт буолуохтаах. Быйылгы занятие буолан олоҥхо ыһыаҕынан сибээстээх олоҥхону кытта билиҥҥи олоҕу ситимнээн бастакы темабыт, иккис тема буолан көстө-көспүтүн соҕуон биэнэн араата кини кинигэлэринэн барда. Итини оттон эһиил эмиэ салгыыр былааннаахпыт, онон оскуолалары итиннэ олорор төрөппүттэргитин толору киллэрэ сатааҥ диэн. Так, дальше үһүс этиим буолан музейга сылдьыыны оскуолалар хайдах эрэ тэрийдэххитинэ, ити үһүс эпидем курдук кылааһынан дуу, дьиэтинэн дуу, бөлөҕүнэн, блин, хайдах киһи биирдэ буолбакка. Бэйэҕит оскуолаҕа тиһигэр графикта оҥостуҥ уонна биһиэхэ ыһырытыннарыҥ. Аҥардас бэсиэдэ иһитиннэрэ кэлиэххитин. Федор Алексеевна диэн вообще хайа энциклопедия, мин киниэхэ тиийбэт дакылаатчыппын диэн эттэххэ. Мин хаҥа үөрэнэ сатыыр киһибин. Кинини истэн баран истэ олоруох курдук киһи. Онон төһө баҕарар ханнык партия маа кэлэн бэсиэдэ истиэххитин сөп. Ааҕыылары ыытабыт. Дьэ итиннэ оттон иһин кытталлар. Дьиэ кэргэн күрэҕин буллаҕына бу мин устунан отдел семьи бу Сардана Ивановна киириэҕиттэн тэҥ үлэлэһэ сатыыбын. Үлэлии сатыыбыппыт Сардана Ивановна Оттон онон буоллаҕына былырыын дьиэ кэргэн күрэҕин ыытыыга кыттыспытын быйыл эмиэ кыттыһаары олоробут. Оскуолаларга барыларыгар балаһыанньа барбыта. Быйылгыбыт очнай. Оҥорбулара заочно гыныахпыт арай. Ол аҕыллыбатаҕына. Онон итини нэһилиэнньэттэн токуйдуу сылдьаарыҥ диэн. Сөп. Уонна буланна били передовое семейное воспитание кинигэ таһаарыахтаах этибит. Былаан быһыытынан, оннуттан оскуолалар сорохтор баччааҥҥы материалбытын ыыта иликпит, оскуола ыыппыт материалынан таһаарабыт сөп. Онтукутун ыксаан. Уонна бу тылларны биир дьикти туохтаахпын. Оттон замечание курдук буолара туохтуу. Эти естественный пилин курдук дьэ тэрилнэлэргэ эбээлэр түмсүүлэрэ, дьахталлар түмсүүлэрэ, аҕалар түмсүүлэрэ диэн барбыт да. Мин итиннэ биир тугу көрөбүн. Били рыба шука лебедь курдук үлэлии олоробут. Баар да буоллаҕына. Каждый вроде бы работает. Ол гынан баран бары биир маннык буолбатах. Бары биир маннык үлэлиир буоллар, дьикичик туора тахсыы эбитэ буолуо. Сөп, чэ, махтал. Сразу вопростар маннык кэпсэтэбит түгиитин манна. Потому что ааһан хааларбыт. Хаалан хаалар. Ким эмит кыым тиэтэттэхтэ? Ити семья кинедалды. Ардарыман нэтитир бу. Алта көрүҥ диэн. Алта көрүҥ. Алта былырыыҥҥы ыйдыыр көрүҥ этэ. Сертификатка кый биир номинация аайы кыайыылаах баар буолар. Бу ити номинацияны биһиги бу кыттыгас тэрилтэлэр биэрибит, ону таһынан эһиги бэйэҕит семьяҕытын поддержкалыахтааххыт дии саныыбын. Мин бэйэм сөп, ол иһин буоллаҕына бэйэҕит туоруйда сүтүөннэ бириисэбитин бэйэҕит бу дэриэбинэттэн кытта иһин биир били сэлээн иһин баҕата буоларбыт, нэһиил угубарыйбынаҕын диэлалгын. Онно дьэ Олох дьаһалта өттүттэн эһиги бэйэҕит поощрительный бириис туруоруоххутун наада диэн понятно. А так буоллаҕына ити сертификат үһүн Ити администрация уонна отдел семьи уонна билии. Ити конкурс кэлиэ туһунан өссө кэпсэтиилэр буолуохтара дии. Мин былаана туох дьиҥэ мантиһан аатым дьэ холобура ити Раиса Васильевна эппитигэр ити төрөппүттэргэ сыл устата лекторий курдук оҥоробут диэтим да холобура алтыанча төрөппүт сырытта сүүрбэ биэһэ отуччата постоянный слушатель диэн. Оны ити быйылгы тематын холобура шөбөт эттин дии я тыллыгар уонна көспүтэ тоҕон билэр диэн. Ону маннык чээһэн киирдэ холобура миэхэ Итини сыл аайы били сыл аайы биир сыл устата барар теманы биллэрэн баран, төрөппүттэргэ оскуолалар нөҥүө тахсан, бу сыл устата холобура бу хас буолбут лекторий төһөтүн эрэ истибит киһиэхэ свидетельствоны туох да эмиэ туттарыыны тэрийиэххэ баар этэ. курсы барда иттэ дии. Вот, мин итиннэ Оччо төрөппүт эмиэ баҕар эмиэ били туохтуо этэ буолла бэйэтин ардынан. Баҕар теманнан. Манна буоллаҕына маннык этиилээхпин оттон итинник киһи токуйдаабыппыт дьиҥинэ сертификаты игин биэрэр курдук ол гынан баран зуммутугар хоруйабыт оскуолаҕатын ааккытын хоруйун диэн абсолютно хоруйбаттар дьэ дьэ хайын кистииллэр ону бу мин билиэм второй школаттан төрөппүттэр ааттарын да сылдьар Мария Романовна барыта хонтуруолга олорор хоролортон ылыахпын сөп постоянно дьоннорбун уонна атын оскуолалар абсолютно секретно барыта суруйа да сылдьыбаттар ааттарын да хоруйбаттар оскуолаларын да хоруйбаттар. Оны били маннык ааттарын көрөммүн ити Григорьева Валентина постоянно кииринин көрөбүн эһиги төрөппүккүт Били миэхэ ааҕылыга кыттыбыт төрөппүттэртэн иһин көрөммүн билэттиибин. Аны интэриэһинэй диэн оромно оҕо курдуктар төрөппүттэр. Ол көрөҕүт де, биир эмит сырай бар да уох барха булла Харамайдар олороллор. Миэхэ эмиэ оҕобун итинник. Хайдах кэтэ хатаан барымына кастабытын билген хаҥаппат. Бэккэ оҕолорго көрбүттэр. Ити син биир Раиса Васильевна иһин биир хайыбыт тоҕо диэтэххинэ ол онно сылдьыыны слушателлэрин оскуола хайдьыахтаах. Ол аата оскуола билэр. Уонна оскуола бэйэтин үөрэх сылын түмүктүүр тэрээһинигэр бу төрөппүттэргэ торжественно дьон-сэргэ ортотугар туттарыахтаах. Быйылгы сылга маннык лекторий бу полный курс иһиттэ диэн холобура бу төрөппүттэр диэн оччоҕуна эмиэ бу оҕо иитиитигэр туора бу хай быйыл бу хайысхаҕа эһиил атын хайысхаҕа барбыт төрөппүттэр диэн баҕар эмэ туора туһалаах буолуон сөп этэ диэн син биир. Тема туларытан иһэр буоллаҕа. Аха, ол тематынан курсу барда диэн буолуохтаах. Эһиилигэр атын буолуо дьэ бу төрөппүт эмиэ диэн сапсаалгыы. Уонна желательно итиннэ эдэр төрөппүттэр хабаһатыыр киһи ордук этэ. Эбэтэр буоллаҕына били оскуола үлэһиттэринэн буолбатах быһаччы үлэлиир дьоннор туораттан атын дьоммутун пед үөрэҕэ суох дьоннор хабаатыахха диэн. Оскуолаларга биэрбиппитинэн сибээстээн билигин иккис нүөмэрдээх Марс Трофимович Егоров аатынан орто оскуола иитэр үлэҕэ директор солбуйааччыга Российскай Федерация үөрэҕин эйгэтин бочуоттаах үлэһитигэр, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунугар Ольга Николаевна Слепцоваҕа биэриэхпит. Пожалуйста. Бу республикаҕа бастыҥ үлэлээх оскуола. Дорогуларым, бу биһиги оскуолабытыгар төрөппүттэри кытта үлэҕэ программабыт, биэс сыллаах программабыт родительская ответственность диэнинэн үлэлии сылдьабыт. Так, олонно буоллаҕына төрөппүтү хайдах именно оҕо иитиитигэр эппиэтинэстээх буоларыгар сыаллаах соруктаах уонна биһиги ордук болҕомтону уурабыт. Биһиги оскуола саамай улахан биир программабыт оҕо ситиһиилээх буоларын, оҕо дьиэ кэргэн оскуола ситиһиилээх буоларын ситиһиитин. Били оҕону иитиигэ били мөҕөн дьарайан ордук буолуохтааҕар ордук ситиһиинэн били дьайыыта ситиһии дьайыыта ордук улахан оҕо социализацияланарыгар даҕаны уонна оҕо именно бэйэтин туругун билинэригэр эмиэ саамай суолталаах диэммит биһиги ону ылынаммыт ити программанан үлэлии сылдьабыт. Так кылгастык кэпсиэм. Так оскуола условиятын сүрдээҕин оҥордо. Бу кэлиҥҥи сылга биһиги базабыт сүрдээҕин тубуста. Оттон оскуолабыт оскуолабыт кыараҕас, а так туох баар ити точка роста, бизнес инкубатор буллубут, гран гран ыллыбыт, тонус диэн оҥкуолаахпыт, бэйэбит оскуолабыт иһинэн онно фонд президентских грантов тонус диэн НКО тонус диэнинэн 500 тыһыынчаны ылбыппыт, онно туох вокально-инструментальный ансамбль ылан олоробут уонна Алмаас Эргенбанк биэһин тыһыынчатын ыламмыт, онно волейбольное снаряжение ылбыппыт. Так уонна глава села граныгар 35 тыһыынчаҕа инбэлиит оҕолорго эмиэ маннык оборудованиелары ылбыппыт. Так уонна КТН, быйыл КТН уонна СПКС поощрениеларын ыламмыт эмиэ сүрдээх үчүгэй оҕолору иитэргэ наадалаах баҕайы тэриллэри ылынныбыт. Онно биһиги махталбыт улахан. Так уонна туох цифровая среда диэҥҥэ эмиэ оҕо хас кылаас аайы билигин ынырык үчүгэй барыта оҕо үөрэнэригэр условия сүрдээҕин тэрилиннэ. Онно то, конечно, биһиги олор дириэктэрбит Алексей Николаевич туга оруола саамай орто бастакыннан кини. Кини ыйан кэрдэн хайысхабытын баһааран биэрэр игин. Та онтон төрөппүттэргэ киирэр буоллахха, төрөппүттэрбит сылын аайы оскуолаҕа чугаһыыллара сүрдээҕин чугаһаан иһэллэр биһиги төрөппүттэрбит. Сөп уонна буоллаҕына только бу пандемия олох үчүгэй чугаһаан истэхтэринэ ол бу аҕа сүбэтэ игин бөҕө буолан эбээлэр игин сүбэлэрэ бат буолан үлэлээн ньиргиччи үлэлээн эттэхтэрэ пандемия буолан атахтаан бытаардан кээспитэ, наһаа үчүгэйдик ньиргиччи баран испитэ. Араас көрсүһүүлэр араас форманнан дьарыктар игин бөҕө буоланнар олох били мунньахтарбыт игин да барыта араас форманнан ыытааччыбыт били интэриэһи тардан ону уу наһаа үчүгэй дии олох кэлэллэрэ сүрдээҕин элбээбитэ урукку төрөппүт мунньаҕар холобура сүүрбэччэ иһин төрөппүт нэһиилэ кэлэр буоллаҕына билигин ол курдук олох. Аҕыһынча тоҕуһунча төрөппүт сразу баар буолаллар. Ааспыкка өссө сүүстэн таххалар этибит да быйыл. Били туохха ааһа. Онон ити оскуолаҕа кэлиитэ төрөппүт сүрдээҕин кэлиҥҥи сылларга тубуста. Уонна ити эпикалы эдэр төрөппүттэргэ сүрдээҕин болҕомто уурабыт. Эмиэ эдэр төрөппүттэрбит үксэ биһи бэйэбит выпускниктарбыт оҕолоро кэлэннэр оҕолорун үөрэттэрэ сылдьаллара эмиэ сүрдээҕин үөрдэр, кинилэр бэйэлэрэ эмиэ наһаа үөрэллэр. Онтон төрөппүттэр уонна били сайыҥҥы тэрээһини тэрийэллэрэ сүрдээҕин тупсан эрэр этэ, били пандемия иннигэр. Географиябыт сүрдээҕин улааппыта, дьарыктааһын оло сүрдээҕин охват наһаа улааппыта, онтон ити пандемиянан эмиэ тохтоон хаалан эмиэ таҥнары баран хаалла. Онтон этэҥҥэ буоллартан атаак ол оннугар биһиэхэ оскуола иһинэн хабыллыа эбээт ити пандемия кэмигэр. Көп сайын төрөппүттэр оҕолорун тугунан эрэ дьарыктыһа тыллара эдэр төрөппүттэргэ итинник тиийбитэ эмиэ сүрдээх үчүгэй урут эмиэ ол лааҕырга диэн ыҥыра сатаан Мария Романовна итини бэркэ билбит баҕайы төрөппүттэри олох лааҕырга сырытыннарыҥ диэн улахан үлэннэн сылдьаллар этэ кэпсэтииннэн билигин туох баарый диэн олох били ыйыталаһа сылдьаллар олох эрдэттэн Так уонна туох вот ити туох баар ханнык баар оскуолаҕа курдук оскуола төрөппүт оскуолаҕа кыттыыта сүрдээх элбэх уонна биһиги туох туох хайан баар ыйга сыл түмүгүнэн Лучший Егорович диэн төрөппүт учууталларга, оҕолорго, тех үлэһиттэргэ биһиги бириэмийэ туттарабыт. Ол онно 4 сыллааҕыта 4 сыллааҕыта «Лучшая семья» диэн Лучший Егорович диэн семьяларга эмиэ туттарар буолбуппут. Так Петр Васильевичтар Дьоллоохоов Егоровтар уонна өлбөр киирбэтэ быйыл Андреева Наталья Николаевна ылбыттара. Эбити Лучший Егорович диэн сүрдээх үчүгэй маннык тугу стеклярусска оҥорон туттарабыт уонна бэйэтэ эмиэ туһунан кыра бириистээх. Уонна бу кэлин биһиэхэ ааһа бу кииҥҥэ олорорбутугар биһиэнэ, конечно, ыарахаттардаах били барыы-кэлии, уларыйыы игин бөҕөтө. Ити Люция Спиридоновна эппитин курдук уонна дьоннору туохтуур хонтуруоллаан олорор ыарахаттардаах буолан баран биһиэхэ биир үчүгэйбит диэн социальнай институттар барыта манна бааллара үрдээҕин биһиэхэ көмөлөһөр социальнай институттар Кэлиҥҥи сылларга особенноһа урут лаппа ыарахан этэ, конечно, социальнай институттар хамсатар, онтон ити КДН-нан хомуллан ким Люция Спиридоновна хомуйан олох эбээһинэстээх игиннээн социальнай институттар бэйэлэринэн даже тахсаннар хайа хайдаххытый туох нааданый диэн ыйыталлара кэлин наһаа элбээтэ ону уонна тугу эрэ эттибит даҕаны барыта вперед били туохтаан көмөлөһөн иһэллэр Онон ити социальнай институттар көмөлөрө сүрдээҕин действуйдуур биһиги үлэбитигэр көмөлөһөр биһи туохпут кыра дьиһинэн батта. Бырааппыт да кыра, оскуола холобура, возможностьпыт да кыра, ону били ити тэрилтэлэр көмөлөһөллөрө наһаа биһиэхэ сүрдээх үчүгэй. Уонна ото били кылгастык этэ аа уонна трудовой воспитанияҕа Биһиги агрооскуола буоларбыт быһыытынан агрокластердаахпыт пришкольнай учаастакпытыгар биир сыл үлэлээтим. Онно түмүктэрэ уже көрүннүлэр ити научно-практическай конференцияҕа миэстэ бөҕөтө буллубут олох. Итиннэ буолла биһиги төрөппүттэрбитин кытта үлэлээн саҕалыыллар. Уже төрөппүттэр класстарга биир культура туттарыллан кэбиһэр. Холобура, тыква, игин диэби курдук арааһынай арбуз, ким эрэ сүбүөкүлэ, ким эрэ даже кукуруза, иин диэбит курдуктары. Ол ону туох төрөппүттэрин кытта уже олордон саҕалаатылар, саадалара баар. Уонна сайыны быһа олордон маннык биир кинилэргэ туох грядка оҥорбуппут. Ол онно олордоннор сайыны быһа көрөллөр, истэллэр. Ол сылдьаннар били семья, кылаас семьялара били сплочение буолар эбит уонна туох кинилэр били олордуу сэкириэтин эмиэ атастаһаллара сылдьаннар. Хайа төрөппүт сэкириэттээх буолан оннукуна ээ оннукуналар эбит дуу диэн били атыттар эмиэ үөрэнэллэр. Бу биһиги бастаан семьяларбыт маны наступилыналлар буолуо диэн куттан санаабытым үһү. Отоман били семьялар киллэрэ ааспыппыт ити проегы. Онто көрбүт төрөппүттэрбит хата үчүгэй баайдык поддержкалаатылар соһуйуом иһин диэбит курдук уонна махталым улахан. Ол түмүктэрэ ити тахсан эрэллэриттэн эмиэ наһаа үөрэбит. Научно-практическай конференцияларга таҕыстылар, ону ол, ол проектарын быйыл, быйыл эмиэ салгыахтаахтар. Оттон проблемаларбыт диир буоллахха, ити этиллибитин курдук социальнай сеттэр, телефон наһаа дьайыыта элбээтэ. Ол гынан баран чувствуйдаатыбыт сөп. Биир кэмҥэ сүрдээҕин элбии сылдьыбыта, онтон бу оҕолор даҕаны иһин сөп буолаллар быһыылаах. Быйыл игин олох телефон тематыгар наһаа улахан боппуруос турбата. Били дистан ийэн туһугар иһин наһаа кинилэр да кылайаахтыыллар быһыылаах. Уонна буоллаҕына ити сетевой интернет диэн холобура оҕоҕо иһин биир билиини биэрэрэ сүрдээх элбэх. Только били олох төлөпүөнү төлөпүөнү биэрэр эмиэ үчүгэйдээх эбит диэн мин холобура били сиэннэрдээх киһи быһыытынан эмиэ олох илэ бэйэм маннык чувствуйдаатым. Ол гынан баран били конечно бириэмэтинэн бириэмэтинэн ону тутуһа үөрэттэриэххэ наада эбит. Сөп уонна только уонна социальнай сетьтэринэн сыыһа информациялар бараллара диэн наһаа ити туруктуур. Бат олох сыыһа информациялар наһаа бараллар, итилэр били дьону утары туруортааһыллар, оскуоланы төрөппүтү да туруоран утары туруорар информациялар кэлэн хаалаллара. Конечно, ити эмиэ аһаҕаһы дыыбыт үйэтин туга сайдыыта ити быһыылаах. Уонна ити мин манежка сылдьабын, спорт комплекс тутуллуоҕуттан икки тыһыынча уһаттан Урукку сылларга синьяанан сылдьыы суох этэ. Бастакы сылларга мин били оскуолабар кэлэ-кэлэ онно сылдьыҥҥытый, оҕолоргутун сайыннарыҥҥытый диэн этэ-этээччибин. Онтон бу кэлиҥҥи сылларга былырыыҥҥаттан олох семьялар сылдьаллара элбээтэ. Оҕалар, ийэлэр оҕолорун кытта тиийэннэр наһаа үчүгэй дьарыгыраллар. Сөп, итини били туохпар эмиэ кэпсии билигин даҕаны олох били төрөппүттэри кытта көрүстүм даҕаны манежка, үс хоһууҥҥа бараҥҥыт оҕолоргутун кытта бииргэ билин да суккутун атаарыҥ диэммин олох. Ити тэрилтэлэргэ эмиэ спортзалдаҕа билигин онно эмиэ дьаллара буолуобат да. Итинник дьаллара, конечно, олох сплочение били оҕо телефонтан умнар аҕар буолбат да, доруобуйата туһалаах. Уонна ити Люция Спиридоновна эппитин курдук биһи оскуолаҕа холобура 202 семья баар буоллаҕына мантан алтата биһиэхэ биһиэнэ аҕыһа извиняюсь аҕыһа отец одиночка. Сөп уонна буоллаҕына не зарегистрированные семьи наада. Чахчы элбээтилэр, элбээтилэр. Сөп уонна биһиги икки микрорайоҥҥа алкомаркет наһааллаҕа олох тур конечно оҕону иитиигэ үрдээн оруола охсор ону алкомаркеттар холобура кыаллыбат да быһыылаах билигин баҕа санаабын этэн кээһэбин алкомаркеттар бөһүөлэк таһыгар игин тураллар эбитэ буоллар мин эрэ эппэтэҕим буолуо хас да киһи этэрэ буолуо да буоллар кыаллыбат устука быһыылаах алкомаркеттар олох оскуолабытыттан аҕай хардыы быраабыла быһыытынан 300 метрэни тутуһар конечно ол гынан баран биир чугас и так много один за другим тураллара онно били манааччыларбыт тураллар буолбат да так Оннуттан үчүгэйбэккэм кэллэ дьигинэ семьяларга онно били туох конечно сөптөөхтүк туһаннахха наһаа үчүгэй интэриэһинэй баа олох кэллэ дьигинэ. Мария Романовна биһиэхэ уонна всеволодовичтар кылгастык кэпсиэҕэ кып-кылгастык били араас баҕайы форманан Үтүө күнүнэн Эпчэ биһиги төрөппүттэри просветительскай үлэннэн хабаһытыыбыт, онно дьэ наһаа бастакы кэмнэргэ аллаҕа аҕыйах дьээччи кэлин ити элбээтилэр уонна буоллаҕына сырытыннара сатаан бастаан холобур биһиги туох кылаастан бачча төрөппүттэр диэн хайааччыбыт ирдээччибит уонна буоллаҕына категорияларынан дьэ эмиэ арыый биир уратыбыт буолуо арыый категорияларынан игин хайааччыбыт холобур опекун төрөппүттэргэ опекунстволаах төрөппүттэргэ диэн уонна туох диэн отцы-одиночки уонна уонна практически хабааннаан уонна буоллаҕына инвалид оҕолоохтор диэн уонна социальнай опасное положениелаахтар диэбэппит эрээри именно били классовод через классовода маннык төрөппүттэрбитин туруорабыт уонна темабытын эмиэ талан сыртыннара сатыыбыт сылдьаллар. Ээ уонна былаан ону аҥаардас били лекциянан буолбакка били туох квиз игра эҥин ыытабыт. Ыытааччыбыт. Наһаа үчүгэй сөбүлээн сылдьаллар оттон бу бу ыарыыбыт хаптайдаҕына өссө оттон хөргүйүө буоллаҕа сылдьа сылдьа үөрэммиттэр ыччаттара. Уонна былаан оттон бу быйыл бу туох норуот педагогикатын центра эмиэ всеобщка Тугун ыытарын биһиги мүччү туппаппыт, олох кылаастарынан эмиэ сыртыннараппыт уонна балаана туохтуубут ол постоянно билэннэр диэн мүччү билэбин. Уонна балаана ити үчүгэй практическайдаахтар иҥин дибили куукула оҥоһуктар ону иһин наһаа сэргээннэр сөбүлээн сылдьаллар. Уонна балаана биһиги ити сообществобытыгар ити межведомственнай тэрилтэлэри кытта били туохтук үлэлэһэр буоллахпыт дии, сибээстээхтик. Ол иһин балаана кинилэр биһиэхэ эмиэ темабытынан кэлэннэр үчүгэй оттон беседа ааҕаллар. Уонна балаана эмиэ оттон оҕолорго эмиэ ыытабыт, ону оҕолору кытта эмиэ көрсүбүт, ол төрөппүттэри кытта буолбатах, оҕолорго эмиэ туспа беседа уонна оттон бу Людмила Тимофеевнаны эмиэ туһана сырбын эмиэ туһанааччыбыт, кабинет профилактики. Ити курдук барытын бириэмэбит суоҕа бэрт, оттон үөрэн оҕолорбут икки смена, оскуолабыт кыараҕас баҕай, ону ол диэбэккэбит син биир ыытыахтаахпытын ыыта сатыыбыт уонна ыытабыт. Инньэ гынан оттон хайаан да ыытабыт уонна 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 сутуга этиэххэ эбитэ буолуо, дьиҥинэн кэпсээтэххэ элбэх буоллаҕа дии. Аһа, аһа бириэмэбит ыраатта. А так дьэ тугу всеобщтары туохтарынан араас форманнан ыытар наһаа эффектаах, эффективно. Ону туһаныаххытын сөп. Раиса Васильевна уонна махталбытын тириэрдэбит икки сүрдээх үчүгэй үлэлэри ыытар ити онно. Сөп, онто ити бириэмэбитин көрө олоробут. Иккис оскуола сүрдээх интэриэһинэй киһи сэргиир түгэннэрин кэпсээтилэр. Үлэлэри тоҕу курдук. Билигин буолаана тылы биэрэбит Лидия Никифоровна Ильинаҕа, кини социальнай улуустааҕы социальнай управление салайааччыта, Саха Республикатын социальнай сулууспа туйгуна, Саха Республикатын гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына. Үтүө күнүнэн төгүрүк остуол кыттыылаахтара бу кэлэн иһэр аан дойду дьиэ кэргэн күнүнэн итиитистэн эҕэрдэлиибин. Это биһиги управлениебыт үлэтэ оттон биир чопчу бу Саха Республика уонна Российскай Федерацияларынан указтары уонна постановлениеларга үлэлээн олоробут. Билигин оттон туох ыйаахтар таххыбыттарынан Арыый хаҥа ыйаахпыт буолан Владимир Владимирович Путин ыйааҕа була аҕаһыттан 16 дылы диэри оҕолорго эмиэ ежемесячное пособие анаабыта, ол пенсионнай фонданан барар. Биһиэхэ буоллаҕына төрүөҕүттэн 16 дылы пособие төлүүбүт билигин уонна үһүттэн сэттэтигэр дылы аҕыһын туолар дылы оҕолорго. Туох үлэбит уларыйан иһэр, ото бу туох цифровой трансформация буолан бары тоже компьютерынан буолан эрэр. Онон буолла республика дьонун барытын көрөн олоробут. Күнүнэн кэлэр биһиэхэ заявкалар ханнык баара пособиены Абый да киэнэ буоллун, Сунтаар да киэнэ буоллун, Ньурба да киэнин буоллун барытын аныы олоробут. Онон буолла уже биирдии специалистка хайда тиксэринэн оннук быраҕа олороллор. Онон уже цифровой трансформация киирэн эрэбит диэн, ол аата биирдии специалистка нагрузка хайда буолуохтааҕа бар уже куттанан, сотору буоллаҕына уже мүнүүтэнэн үлэлиибит буолуо. Бу специалист мүнүүтэҕэ хаһан оҥоруохтааҕый диэн. Онон то бу тэтим буоллаҕына мин санаабар тэрилтэҕэ киирэн эрэр быһыылаах. Онон уже онно бэлэмнэнэммит, уже Саха Республикатын Ил Дархана биэһэмэ улахан төгүрүк остуол ыыппыта ити боппуруоска. Онон хайаан даҕаны Саха Республиката итиннэ инники сылдьыахтаах диэн. Онон местное самоуправлениелар даҕаны бу нэһилиэктэр бары онно бэлэм олорор буолуохтаахтар. Уонна биһи үлэбитинэн билим ол эти Люция этте икки тэрилтэ холбоста диэн. Онон буоллаҕына бэрээдэги суох ыалларбытын кытта дьэ билигин директор ананан Петр Николаевич үлэлиэхтээх, онон туох баар боппуруос таххар буоллаҕына киниэхэ звоннуубут, бу бэрээдэги кэһии буолла, оҕо оскуолаҕа барбата, барыта ити тэрилтэнэн барыаҕа. Онон буолла той бары оскуола үлэһиттэрэҕит, балаһыанньа хайдаҕын билэн олороҕут, дьиэ кэргэттэр хайдах олороллорун билэн олороҕут, онон хаамай оттон биһи били выявлениеҕа тухары үлэлиэхтээх буоллахпыт. Социальнай үлэһиттэр бааллар нэһилиэктэргэ онон буолла дьоммутун сэргэбитин бары бииргэ көрдөхпүтүнэ эрэ бу билигин уустук кэм кэлиэ дииллэр. Бу туох олоҥхо ыһыаҕын билигин ол тэрээһиҥҥэ сылдьабыт, онтон ол кэннэ хайдах туох дьаһаллар барыахтарын биллибэт курдук. Онон дьоммут иһиргэбитин эмиэ көрүөхтээхпит. Бары үлэбитин туһаныахтаахпыт. Ону общественнай үлэ диэн буоллаҕына оттон итинник хамнаһа суох үлэ. Манна отто билиини урут этээччибин соседтар бэйэ-бэйэлэрин көрсүөхтээхтэр диэн. Бу дьиэ кэргэн маннык бу итинник аһаан иэдэйдилэр диэн. Итинник туохтар миэхэ да бэйэбэр киирээччилэр бу ити бу ыалы көрүҥ диэн. Ону итинник суһал көмөнү оҥордоххутуна миэхэ наабар учуонай ити дьиэ кэргэни түргэнник биһи үлэҕэ киллэр онтон үлэни ыытаммыт түргэнник ити туохтан тахсыахтара диэхэ. Онон сөбүлүүм буоллаҕына проблема баар бытовой иһэр дьиэ кэргэттэр наһаа элбээтилэр. Видимо, бары хамнаспыт үчүгэй буолла дуу, даже үлэлиир ыаллар оннуктар бааллар. Онон бары бары иһэргэ соҕустук бу дьоммутун сэргэбитин көрүөхпүтүн истиэхпитин наада буолар. Онон вопрос баар буола эппиттим. Вопростар kaldı да? 100 тысяч диэн да 100 тыһыынча буоллаҕына ити бу не Ил Дархан укааһынан бэриллибит туох итинэ временный туох өйөбүл диэн маны буола бу 22 сылга төрөөбүт диэки ылар. Ол буола оҕо свидетельствота ылыллар даҕаны уже проактивно ананан хаалар. Онон кинилэр буола туһанар кэмнэрэ кэлэннэр туһаналлар. Так оттон туох WhatsApp-ынан наһаа элбэх информация барбыта. Ийэ була бу республика күнүгэр уоллаах кыыс төрөөбүттэрэ. Эмиэ ол биирэ ороһу, биирэ далыр. Онон наһаа чөлүн көмүс погремушка туттарбыппыт. Онон бұл итинник дьаһаллар ытатахха тураллар. Дьиэ кэргэни өйүүр курдук. Ону мин санаабар билиҥҥи кэмҥэ өйөбүл барыта бара турар. Туох да аны барыта онлайн ылыллар, телефонунан барытын ыыттылар да кэлэ турар. Онтукайбытын ол обработкалыырбыт эмиэ барыта бириэмэ. Уонна МФЦ-нан документ барытын почти биһиэхэ документ биэрэн кэлбэттэр. МФЦ портал уже этиэххэ наада бу онлайн үлэлэһэргэ буоллаҕына манна бу библиотека үлэһиттэрэ көмөлөспүттэрэ. Дьоммутун барытын эрдэ ити үһүттэн эттэтиэр дылы киирэр пособиеҕа баар барытын көмөлөһөннөр бу кыаммат араҥа барыта бастакынан тахсынылбыта бу республика үрдүнэн биһиэхэ Үөһээ Бүлүүгэ. Онон киэн туттабыт. Бары дьоммут наһаа үчүгэй үлэлиибит. Онон барыгытыгар махтал. Кыаммат дьиэ кэргэҥҥитигэр кыһалларгытыгар. Бары дууһаҕытыттан үлэлиир дьоҥҥут, билигин бары билэбин. Онон буоллаҕына махтанабыт ээ. Этэҥҥэ буоллуннар дьоммут. Лидия Никифоровнаҕа улахан махтал, интэриэһинэй иитиннэрбитин иһин. Онуттан биһиги үлэһиттэрбит бары истэ көрө-билэ олороллор, бэлиэтэнэ олороллор, онон диэннэр ким диир ити иһитиннэриэхтэрэ. Билигин биһиги тылы биэрэбит Людмила Тимофеевна Долгуноваҕа, улуустааҕы киин балыыһа гинеколог бырааһа, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна, Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Россия бочуоттаах донорыгар. Матери России. Председатель Матери России. Самая главная моя обязанность – это общественная обязанность. Я являюсь улусным председателем улусного отделения Общественного движения Матери России. Я, конечно, присоединяюсь ко всем поздравляющим и скажу, что 15 мая будет Международный день семьи. С одной стороны, конечно, я давайте присяду, пожалуйста. Все вот эти праздники, 8 марта, 1 мая, День защиты детей, День семьи, это все были не праздники, это дни, когда мы должны особо отметить наше, может быть, участие, наше какое-то, может быть, такое обращение, именно заостренное внимание вот этим датам, чтобы День защиты семьи, чтобы наши дети были защищены, чтобы 8 марта это день международной солидарности всех женщин. Мы отстаивали свои права за труд, за семью, за детей своих. Вот. И вот этот же день, 15 мая, он в 1989 году на Генеральной Ассамблее ООН было принято, чтобы обратить внимание именно на семьи, находящиеся в трудной жизненной ситуации, семьи, которые голодают, допустим, семьи, обратить внимание общественности именно на проблемы семьи. Но мы с вами этот сделали как праздник, поэтому мы рады, что в этот день мы тоже можем собраться и обратить внимание на наши вопросы. Вот. Я, значит, сейчас небольшой ролик, ну не ролик, а этот слайд покажу, быстренько пробежимся. Конечно, Люция Спиридоновна уже на некоторых местах уже акцентуировала внимание, ну, повторение мать учения, вот, поэтому мы сейчас немножко пробежимся. Ну, конечно, семья – это общность людей, мы с вами все знаем, что это отношения супружества и родительства. И фундамент ценностей должен переходить от поколения к поколению. Давайте дальше. Вот, вот эта птица, я ее всегда показываю детям, потому что наши молодые семьи обычно, девочка становится беременная, потом думают жениться, не жениться, потом рождается ребенок, потом спрашивают, как мы будем вообще жить и что будем кушать. Вот. Я говорю, природа настолько умная, что всегда надо обращаться к природе. Вот сейчас прилетают все птицы, они, конечно, всегда находят в первую очередь пару, вьют гнездо, откладывают яйца, выводят птенцов, а потом уже вместе и папа, и мама выращивают этих птенцов. Поэтому природа у нас тоже должна быть учителем. Вот. Зарегистрированы брака в Верхневилюйском районе. Мы видим, что из года в год число зарегистрированных браков снижается и снижается, и у нас, у наших молодых людей не в приоритете регистрировать брак, создавать полноценную семью, почему-то у нас не в почете в последнее время. И это, конечно, совершенно не радует. Расторжение же браков, мы видим, беспрерывно растет. И в за последний 21 год практически в 2 раза выросло расторжение браков. Те, которые были худо ли, бедно ли заключены, бедные браки, да, и то они развалились, конечно. Вот. Ну, чуть позже я остановлюсь на этом. Вот. Социальный пласт у нас, значит, ну, мы видим, что трудная жизненная ситуация по УЛУСу у нас 92 из них детей, 236, и опасное положение всего 11, и детей в них 27. Вот. Ну, роль семьи, конечно, никто не отменял. Мы все прекрасно знаем, что это воспитание, формирование ребенка как личности, и проходит именно всестороннее формирование, именно в полноценной, хорошей, нормальной семье. Вот. И наша, конечно, политика, здесь все отметили, политика нашего государства направлена на всецело на поддержку семьи, материнства и детства. Значит, ну и вот роды у нас. Да. Вот почему-то вдруг был пик, я не знаю почему. Но в последнее время 246. Если взять роды за 10 лет, в 2011 году у нас родилось 425, а в прошлом году 245. Практически в 2 раза. Вот. Теперь даже, значит, вот немножко рассмотрим, почему так случилось. Удельный вес беременности по паритету называется. Вот этот самый большой крупный тортик, это у нас рожают женщины, которым ребенок там есть, у которых дети 3 и более ребенка. Вот. Вот этот вот желтенький тортик у нас, кусочек, это первый ребенок. А вот этот совсем маленький, это вторая беременность. И поэтому, если посмотрим на этот тортик у нас, значит, ну ладно, первый раз родила, второго наши девочки уже думают, рожать, не рожать, тут учеба, не учеба, работа, не работа. Иногда хочется пожить себе, иногда путешествие и все прочее. Вот. Рожают-то кто в основном? 3 и более. Это мы с вами, которые уже на заре репродуктивного возраста называется, да? Вот именно. Вот мы отражали и все. И вот получается, что столбик у нас катастрофически идет вниз. Вот, вот поэтому вот этот упор надо на этот желтый кусочек тортика сделать надо, девочки мои. Вот. Поехали дальше. Вот теперь идем. Пришли мы к проблеме нашего общества, это матери-одиночки. Здесь, конечно, в разных видах, разных и гражданские браки, и сожительства и прочее, но у нас очень много матерей-одиночек. Я сижу на приеме, я веду беременных женщин. Всегда, когда я научу, я говорю, папа кто? Ну, я там, там, я говорю, он, папа того баста, а то на много, он курдук. Что делать так? Вот, я говорю, ну и все равно, ну, я была Некоторые вообще не хотят говорить. Ладно, думаю, ладно. Вот, теперь, что я хочу сказать. Если мы вернемся к расторжению браков, у нас общество искусственно создает... Тут мы еще не приехали, мои хорошие. Искусственно создает статус матерей-одиночек. Почему? Пособие на детей больше. Приобретение жилья. Допустим, у нас есть программа «Молодая семья». Папа уже 35 лет прошел, мама еще молодая. Не могут. Говорят, арахсы. И она, как мать-одиночка, радостно идет и этот, ипотеку на жилье. Опять искусственно создано. Материальные преимущества. Пособие больше, значит, помощь больше. И такие, конечно, еще есть. Ну, просто, может быть, нюансы. Мать-одиночку не увольняют. Ну и, допустим, кыпкара деревняга помощь кому оказывают? Матери-одиночки. Хоть мама, папа, ну не же мама, папа. Хотя они, может быть, тоже нуждаются в той же помощи, что и мать-одиночка. Поэтому у нас общество искусственно создает вот этот статус. Поэтому я против этого. Почему женщина-мать-одиночка должна пособие получать больше? Почему? Они должны получать одинаково, потому что они родили и воспитали детей. Если она решилась быть мать-одиночкой, ради бога, если она на это решилась, пусть она получает наравне со всеми. Почему она должна быть чем-то лучше или хуже другой матери? Вот. Конечно, я не спорю, что иногда бывают разводы. Ну, бывают, конечно, не спорю. Пожалуйста, обязать мужчин надо ответственность, чтобы платили алименты. У нас какие-то мужчины платят алименты? Я думаю, 5% платят или нет. Совершенно нет. Безответственность совершенно. Затем, значит, если иногда бывает, ну, потеря кормильца. По потере кормильца они получают пособие. Поэтому в априори матери-одиночки в нашем обществе, я так, ну, я, конечно, на съезде так сказал, я сказал, прямо вот резолюция Акеля Ренкевинг, что у нас статуса мать-одиночки должна быть очень тонкая грань. Всегда. Вот, так что вот так вот, девочки мои. Ну и поехали дальше чуть-чуть. Вот, ну и решения какие. Конечно, у нас всегда должна быть в приоритете пропаганда и преимущество полноценной семьи. Наши дети не должны быть ущемлены тем, что у них отец не родной. Все. Женился, строй свои отношения, умей, как говорится, чинить, договариваться. Раньше мы что делали? Книга порвалась, приклеили. Игрушка сломалась, починили. С мужем поругались, помирились. А сейчас не мое. Книгу выкинули, игрушку выкинули. Игрушек, слава богу, сейчас очень много. И отношения то же самое. Никто не хочет чинить отношения. Поэтому вот в этом я, конечно, опять же настаиваю введение в школьную программу, ну, скажем, грубо старших классов. Культура семейных отношений. Я будущий семьянин для подготовки и воспитания детей к ответственным семейным отношениям. Наши дети должны уметь строить семейные отношения. Я, конечно, говорю, что детей воспитывать в возрасте уже выпускного класса поздно. Потому что надо в первую очередь, родителям говорю, воспитывать в первую очередь себя. Как вы будете, почему говорят, дочь повторяет судьбу матери? Она просто видит, как мать общается с мужчинами, как мать строит отношения. То же самое. Это не генетически ничего, просто это ребенок считывает информацию. Поэтому в первую очередь надо следить за собой, как ты относишься, что ты делаешь. Вот и говорят. Приходит ко мне женщина с ребенком, пока я ее смотрю, ребенок трогает там УЗИ, трогает, какую трубочку трогает. Тыма, гыныма, олор. Я говорю, ты сына воспитываешь или кого? Вот он вырастет, и пока жена не скажет гын, вот. Я говорю, гын упадет, ничего у нас не сломает, ты тын, гын мын, говорю, тын диибин. Она, ну, они, конечно, сразу так понимают, но в то же время у них автоматически говорят, ты тыма, ты тыма, гына, Нельзя, ага. Стену распишет, ой, скандал на весь дом. Ну пусть пишет, что ты прямо, я не знаю. Я когда своих детей воспитывала, особенно когда они играли в штаб, это был кошмар и катастрофа, короче. Ну, вы знаете, как я дежурю целый день прием, потом ночью дежурю. Приду, ужас. Потом я думаю, спокойно, дети играют, сейчас не будут играть, потом еще когда будут играть. Правда же? Ну, это временное явление. Поэтому пусть дети рисуют, пусть дети разбрасывают игрушки. У некоторых вообще в семье детей нету. Поэтому мы должны радоваться, что у нас кто-то разбрасывает и кто-то марает стены, правда же? Вот. Вот такие моменты. Так, и пользуясь тем, что... А, еще на съезде говорили. Сейчас родители очень заняты, поэтому воспитание должно быть в школе. Вот. Поэтому, ага, в школе. Дети практически целый день в школе. Раньше школа что делала? Раньше школа учила патриотизму, учила уму давала, учила воспитанию, как правильно общаться. Все делала школа. И теперь надо сделать, чтобы это тоже делала школа. Вот. Поэтому я, конечно, совершенно не за это. Все равно воспитание должно быть в семье. Вот, в семье. И сейчас еще вопрос стоял об активном не только здоровье и здоровом образе жизни. Сейчас еще вопрос стоял об активном долголетии. Поэтому с бабушками, дедушками не надо жить отдельно. Раньше жили все вместе. И бабушка с дедушкой, умудренные уже жизненным опытом, они воспитывали детей не так вот, это гын-гынма, тур-турма. Они говорят, у них своя педагогика, конечно. Вот. И вот в этом плане мы раньше, если старик заболеет, а сейчас очень упорно лечь, потому что долгожители – это тоже показатель здоровья нашей республики, нашей страны в целом, конечно. Вот. Ну и вот самое главное, про юных-то мы не сказали. Юные были? Юных не было. Юных не было. Ну ладно. Вот. И я говорю всегда, года у нас вот какой-то был видеоролик, опять же в этом телефоне, да, собаки напали на медведицу, и у нее было двое маленьких медвежат. Как она их защищала. А медведица никогда не бросит своих детей и говорят, «Ютим Бог, ютим бедялла». Я говорю, ты плохая корова, ты плохая вообще собака, мать. Я говорю, ни одна собака ребенка не выкормившая, она будет сама голодать, но она ребенка выкормит. Вот. Поэтому мы должны всегда учиться у природы. Природа самая мудрая. Вот, поэтому вот так. Вот это было еще 8 марта, перед 8 марта. Вот. И мои девочки, мои хорошие, я еще раз говорю, с детьми надо общаться 10 минут в сутки. Когда я даже написала, ну, маленькую книгу, конечно, для своих детей, чтобы они своих детей тоже воспитывали. Вот. И если вы подумаете, ой, раньше я думала, я говорю, надо брать пример. У Льва Николаевича Толстого было 12 детей. Софья Андреевна каждое утро переписывала «Войну и мир» начисто. Она воспитывала своих 12 детей, они выросли у нее все достойные. Мы же видим еще отпрыски Толстых, еще музеи работают везде. Софья Андреевна смотрела за садом, за хозяйством. Некоторые женщины, ой, я говорю, ты что? У Менделеева было 16 детей, он был 16 ребенком. Вот, поэтому дети – это наша радость, дети – это наша Давайте мы будем воспитывать полноценную семью. И еще. Мы ездили с ребенком по Молокам, недавно буквально. Вот. Ездили соцработники, ездили с полицией. И мне сказали, что Верхневилюйский район на одном из первых мест по сексуальным насилием. Поэтому вот воспитание наше, я всегда говорю, ну введите, пожалуйста, уроки хотя бы факультативно. Вот мы все прямо за, и все это понимаем, но тем не менее не вводим. Неужели, вот я говорю, есть предмет ОБЖ, основа безопасности жизни. Неужели сексуальное насилие, защита, учеба наших детей, чтобы они не подверглись этим сексуальным насилиям, разве это не основа безопасности жизни? Если нежеланная беременность, это разве не основа безопасности жизни своей, ребенка, например? Вот. Почему нельзя вести хотя бы несколько часов именно вот в этом направлении? Почему? Я думаю, при желании все можно. Поэтому я обращаюсь и к родителям. Туруорсуҥ диир, туруорсуҥ, ну, родители, да, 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 ким да туруорсубат. И я была в третьей школе, третья школа бааллар, да? А почему-то некоторые девочки не пришли, им родители сказали, нельзя такие лекции слушать. Вот, поэтому с родителями тоже надо работать. И у нас, значит, вот с Нового года у нас не было на учете ни одной юной девочки, и сегодня одна девочка из третьей школы, наверное, потому что она живет в селе Андреевский, беременная 18-20 недель. Правда, она уже будет 18 через месяц, но все равно она юная, школу, наверное, заканчивает. Поэтому на это тоже надо очень пристальное внимание обращать. Вопросы будут? Или не будут? Людмила Тимофеевнаҕа махтанабыт, интэриэһинэй иһитиннэрбитин. Билигин биһиги Дьокуускай куораттан Саха Республикатын дьиэ кэргэҥҥэ уонна эдэр ыччакка социальнай-психологическай көмөнү оҥорор киин педагог-психолога бу семейнэй психолог диэнэ Лонкунова Светлана Николаевна аатын биэрэбит. Киирэн олорор дии. Бу олорор да? Светлана Николаевна. Үтүө күнүнэн иһиллэр доо. Иһиллэр. Мин кылгастык кэпсиэм дии. Кылгастык Саха Республикатыгар билиҥҥи уустук кэмҥэ эдэр дьиэ кэргэн көрсөр проблемаларын быһаарыыга дьиэ кэргэн психологын көмөтө диэн тиэмэһэ. Бу манна этиэм этэ, бу билигин буола турар кырыктаах быһыы-майгы, ыарыы туруута, хааччахтааһын, экономическай да, били политическай да уларыйыылар биллэн турар хас биирдии киһиэхэ ис туругар дьайар диэ. Онтон биһиги төрөппүттэр ис турукпутуттан дьиэ кэргэммит туруга тутулуктаах. Онон бу били эдэр төрөппүт өйө-санаата ситэ илик, оҕолору оҕолуу көрүүлээх, нууччалыы инфантильнай, эппиэтинэһи бэйэтигэр сүкпэт. Буоллаҕына бу маннык уларыйыы-тэлэрийии кэмэ биллэн турар кини ыарахаттары көрсөр. Кэргэн инда кытары сыһыаҥҥа оҕону да иитии өттүгэр. Онон биһиги кииммитигэр холобура сүрүннээн туох кыһалҕалаах ыйытыктаах дьон кэлэллэрий диир буоллахха да, бастатан туран төрөппүт оҕотун аҕалар. Бу оҕом киһи тылын истибэт буолла, үөрэниэн баҕарбат, төлөпүөнүн көрө-көрө сытар, депрессивнай состояниелаах, аны оҕобор көмөлөһүҥ диэн аҕалар. Аны бу көмөлөһүҥ диир буоллаҕына, ол аата бу кини төрөппүт быһыытынан эппиэтинэһин психологка сүктэрэр. Ол иһин буоллаҕына биһиги били бастан туран төрөппүтү кытары үлэ барар. Манна эппиэтинэһин бэйэтигэр ыларын курдук сөп. Дьиэ кэргэн ис туругун уонна тутулун чинчийэн үөрэтэн баран, бу оҕо холобура туохтан сылтаан бу маннык поведениелааҕый, быһыылааҕый, майгылааҕый диэн били туох быһааран билэн бараммыт ону төрөппүтү кытары ону кэпсэтэбит уонна ол туһугар үлэлиибит. Биирин үксүн оннук. Уонна иккис проблема холобура кэргэнниилэр били бэйэ-бэйэлэрин кытары өйдөспөккө тэйсэн иһин арахсыы суолугар тиийбит кэмнэригэр, түгэннэригэр да кэлэллэр кинилэр аны быһааттара аны бэйэм үлэбинэн көрдөхпүнэ холобура эдэр ыччаттар ордук кэлэллэр. Эдэр төрөппүттэр ордук кэлэллэр, онно кинилэр били бэйэлэрин бэйэлэрин кытары ордук үлэлэһэллэр дьиэм этэ билиҥҥи кэмҥэ сөп. Уонна түмүкпэр тиийбэтэ да дьиэ кэргэн бигэ туруктаах буоларын туһугар бастатан туран төрөппүттэр биһиги бэйэбит ис турукпут чөл буоларын ситиһэ сатыахтаахпыт дии саныыбын сөп. Дьиэ кэргэҥҥэ үөскүүр кыһалҕалар хаһан баҕарар бааллар буо дии. Но бу сайдыы бэлиэтэ диэн бу кыһалҕа дьиэ дьиэ кэргэҥҥэ баар кэлэр кыһалҕа бу сайдыы бэлиэтэ сөп. Ол гынан баран бу кыһалҕалары этэҥҥэ туоруур туһугар биһиги бэйэбит ис-тас турукпутун тупсарар туһугар дьаһаныахтаахпыт дии саныыбын. Онно бу бэйэбит төрөппүттэрбитин, кэргэммитин, оҕолорбутун кытта кыаммыт тупсарын туһугар үлэлэһиэхтээхпит дии саныыбын сөп. Аны бу биһиги кииммит холобура туох эдэр ыччаты кытары үлэлиир буоллахпыт дии. Аны лекциялары ыытабыт уонна тотобут тустаах консультациялар бараллар. Бу өттүгэр. Ити курдук бүттүм аһаа. Телефон ыйталлар. Бии телефон Контактный телефоны тохтоппут баҕар биэрэн дьиэ кэргэн наадыйдаҕына диэн. Аха. Биһиги былаанан Дьокуускай куоракка баарбыт уонна Сүүрбэ улууска баарбыт филиалбыт сэ. Аны былаана кииммит нүөмэрэ 31 91 09 Бу саҥа здание кэһэн олоробут уонна телефоммут эмиэ уларыйбыта. Уонна былаана телефон доверия эмиэ баар. Телефон доверия 8 800 8 800 135 50. Тэрилтэҕэ толорааты ким диэний? А, тэрилтэ эбит аата да. Нууччалыы туох диэн? Центр социально-психологической поддержки семьи и молодежи диэн. При министерстве. Социально-психологической поддержки семьи и молодежи. Билигин Центр компетенции диэн буолбуппут. Спасибо. Светлана Николаевнаҕа интэриэһинэй кэпсээҥҥит иһитиннэриигит иһин махтал. Эйиэхэ үлэҕит киһилэри өссө даҕаны биһигини кытта бииргэ үлэлэргитигэр баҕарабыт. Спасибо. Тылы биэрэбит Котоконова Галина Капитоновнаҕа. Кини Ороһу нэһилиэгиттэн төрөппүт көрүүтэ суох хаалбыт оҕолору иитэн олорор Ивановтар дьиэ кэргэн ийэтэ. Саха кини буоллаҕына Саха Республикатын гражданскай килбиэн анал бэлиэ хаһаайына, Ороһу нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо уонна 2008 сылга дьиэ кэргэн сылын программатын олоххо киллэрии иһин анал бэлиэ хаһаайына. Үтүө күнүнэн мин балланы кэлин Капитоновна диэммин 2001 сылтан биһи көрүүтэ-истиитэ суох оҕолору иитэн олоробут. Маҥнай дэриэбинэбитигэр кэлэннэр ким ылара буолла диэн ыйыппыттар этэ администрацияҕа. Ону администрациялар биһигини ыйыппыттар этэ, биһи ол саҕана биир кыыстааҕар этибит, ол туппут эмиэ бэйэбит иитэн ылбыт кыыспыт этэ. Наһаа оҕоҕо наадыйар, наадыйар оҕо этэ, ол иһин ону биһигини кытары кэлэннэр детдомнар үлэ ыыппыттара, эһэ оҕолуоххут дуо хайдахтын, ону биһи Токкуйдаабаккабыт даҕаны кырдьык даҕаны туох да токкуйа суох. Кырдьык да оҕолуохха үһү биһиги оҕолоохпут оҕобут наһаа эрэйдэнэр, улахан да түөттээх эбиппит. Кыыспытыгар наада эбит ылбыппыт үс оҕону. Үс оҕону ылан бараммыт дьэ маҥнай эбэбит даҕаны кэргэмминэн сөбүлэспиппит, иккиэн тулаайахтарбыт, киһини өйдүөхпүт, тулаайах тулаайаҕы өйдүөҕэ диэн. Конечно, онтон ылбыппытыгар арыый ыарахаттар бааллар этэ. Үлэ булан баран биһи ылбыт хайдах эрэ үөрэммэккэ, хайаабакка ылбыт даҕаны аа ылыахпыт көрүөхпүт эрэ диэн ылан кэбиспиппит токуйдуум суох этэ. Ол ону ылбыппытыгар ылыахпыт иннигэр ийэбэр баран ыйыппыта. Хайа эрэ акаары уруһуйдахтара миинэ оҕолоро сылдьар үһү детдомтан билбэппин диэбит ылардым оо дуо ылыахха баар эбит диин дьэ оннук курдунан кэбиспитим Ону онтон эппитэ дьэ ол акаары дьахтар диэн миигин эппитин өйдөөн бараммын хас да хонон бараммын тиийэ сылдьыбытым ылан бараммын Ону эппитэ диэн истибитим гынан баран эн бэйэҥ этэргин күүппүтүм диэбитим. Мин эппэтэх буоллаҕым дии. Сахалары барарыгар кыһалҕалаах этим онтон. Диэн оҕоллун бу тулаайах оҕолор биэс саас тухары өйдөө, кинилэри атаҕастыа уһуохтааххын, кинилэри баттыа уһуохтааххын, кыыһын курдук кыыскын хайдах иитээн да оннук иитиэхтээххин диэн отой маннык кэтэхпэр кэтэх өйбөр хаалан хаалбыт. Онно иһин буоллаҕына оҕо тулаайах оҕо санаата ыарахан диэбитэ. Ээ оннук ылан бараммыт дьэ кирдьик даҕаны диэн дьэ оҕолорбутугар үчүгэй да үчүгэй буола сатаатаһата үүрүү-көтүү. Ээ онтон үчүгэй өйдөһөн, өйөһөн өйдөөтүбүт. Онтон баран Билигин ол оҕолорум уже улаатаннар, билигин барыта тоҕус оҕолоохпун. Инньэ гынаммын оҕону ииттим, бу приемная семья буоламмын, сүүрбэ сылбыт туолбута быйыл. Бу оҕолорум буолана бары үлэһит, алтам оҕо алта уже выпускниктаахпын. Мин бу үстүү оҕону выпускник выпустуу маннык потогунан ылар идэлээхпин. Оннук да биэрэллэр уонна ол алта оҕобуттан Бары араас улуустарга олороллор, Миирнэйтэн, Сунтаарга, Бүлүүгэ, Горнайга, куоракка, Майаҕа. Уонна бары исписийээлинэс ыллылар, бары дьиэ-уот туттан, бу манна илдьэ кэлбитим, хайдах оҕолорум оҕолор хаартыскаларын, бу холобур улахан кыыһым Сунтаарга олорор ыал икки оҕолоох, Уонна бу дьиэ-уот туттан, уонна икки үөрэҕи бүтэрбитэ, сыбаайбалаабыппыт. Учуутал кэргэннээх, бэйэтэ билигин кыра оҕотугар көрөн олорор. Онтон бу Игорь диэн үөһэ Бүлүүттэн ылбыт уолум, үөһэ Бүлүү оҕото. Бу буоллаҕына икки оҕолоох, ырыаһыт, туохха Горнайга олорор уонна бу дьиэ-уот туттан эмиэ бу дьиэтэ бу турар. Бэйэтэ ыал күүс буолла. Онтон булана бу Галя диэн кыыһым, Галям буллаҕына туох Ленскэй оҕото, уонна бэйэтэ үрдүк үөрэҕи бүтэрбитэ, музыкальнай бүтэрбитэ. Бу кини буоллаҕына үрдүк үөрэҕи бүтэрбитэ, туох ветеринар бэйэм курдук. Уонна бу кэргэнинээн оҕолоон оҕолоох уонна куоракка дьиэ ылбыта, уонна куоракка олорор. Онтон бу Сардааным кэлэр, бу Сардаана эмиэ бэйэм эмиэ бэйэм оҕом түөрт хонуктаах ылбытым. Ол туган билигин строительнай бүтэрэн, Майаҕа ыал, күүс эмиэ бу дьиэ-уот туттан олорор биир оҕолоох. Онтон Данил Нинэйгэ олорор. Бу уолум былаана тугу бүтэрбитэ сыбаарсык үөрэҕин техникуму Минэгэ ол буолан Минэгэ эмиэ ыал буола илик пока рано диэн аҕатын курдук сыбаарсык. Онтон бу дьулуһум Бүлүүгэ Бүлүүнү бүтэрдэ уонна буоллаҕына бэйэтэ билигин үҥкүү учуутала. Бу соторутааҕыта куоракка баран кэллэ, онон Бүлүүгэ олорор. Уолаттарым буоллаҕына биирим ырыаһыт, биирим үҥкүүһүт, биирим буоллаҕына тимири ыллатар диэн күлүү гынан күлэбин. Ээ, онтон уонна билигин көрө олорор олорор үс кыра оҕолордоохпун. Дьол оҕолорбутун буоллаҕына, ити бу уол оҕолорбутун буолла үлэнэн ииппиппит үксүн. Биһи сүөһүлээх буоламмыт айыны боһоттуубут, бары техника аһастаҕастар, бу бу кыра оҕолорбун аны билигин үөрэтэ сылдьабыт. Онтукпун кытары сүрүн күүсү биһиэнэ бу аҕабыт буолар. Ол мин иитэрбэр улахан оруолу уолаттарга кини ылар уонна туохха барытыгар үөрэтэ сылдьар, манна специально олороорун, таһырдьа олороорун манна кэпсэтэ сылдьыы оҕотун кытары үчүгэй баачы. Онон да улахан уолаттарым да онно наһаастыналлар, баһыыбалыыллар, аҕабын наһаа үчүгэйдик үөрэтэр этэ. Бу муусуларга үөрэтэ сылдьар Ону уруһуйдуур бэйэтэ, балыктыыр, оҕолорун кытары үлэлиир. Уонна туохха бу ынах өлөрөргө эмиэ илдьэ сылдьабыт, барыларын илдьэ сылдьааччыбыт, ынах ыабыт даҕаны бары. Уонна бу ханна музейдары иин кэрийэбит, дэриэбинэлэргэ бараммыт. Сунтаарынан, Элгээйинэн, иин Бүлүүнэн иин сылдьабыт. Оҕолорум буоллаҕына бу үлэҕэ үөрэммиттэрэ, өтө үлэ баһыыбалыыр холобур иигэри эһи миигин туохтан да билин кыһаллыбаппын диэн. Бу кытары билин кытары оҕолорбут кэпсии олоробут. Быйыл 20 сылбытыгар бу бэйэбит хаартыскаҕа түспүппүт, тааҕы олоруохтаах этим. Ону буолан оҕолорум барахсаттар маама туоҕуҥ уһуоҕуй диэн беговой ылбыттара. Дьэ, биһигин уҥрааннылар Беговой дорожка уонна ол автоҕо уонна кухонный ыскаабынан ыыттылар, микроволновканан ыыттылар, дьэ ол туохтары туохпут суоҕунан диэн ылаллар. Уонна бу туохтар гражданскай доля ылбыппар. Ону малаана мин маннык өйдүүбүн. Ити били Киһи үөһэттэн айдарыылаах төрүт диэбит курдук мин арааһа бу мин тугум айдарыым үөһэттэн аналым аналым бу тулаайах оҕолору киһилии ииттиэм быһыылаах. Ол иэспин төлүү сылдьар курдук сананабын. Уонна оҕолорбор буоллаҕына оҕолорбор болҕомтом диэн ити били бэйэ-бэйэни өйдөһүөхтээххит, таптаһыахтааххыт, киһи уонна ити били дьоннорун кытары кыраларбын билиһиннэрэбин. Төһөтүн да иһин олоххо туохтаахтар, алҕастаахтар, хаһан үчүгэй буолуохтара диэн кэлиннэр игин ийэлэрэ игин ону маннык кылыбыт кэһии аҕаларыгар игин үчүгэй паты көстөбүт үөрэ-көтө. Ол алта иннитин болоотой чугаһаабаттар дии дьонноругар. Баар мин сыыһам буолуо. Онтон бу кыраларбар буоллаҕына дьоннорум үчүгэй чугаһаатар. Уонна Оттон бу бастыҥ киэн туттар оҕолорум диэн курдук буоллаа дии, эн илиигинэн ааспыт. Онтон олох бэттэх бэтэх оҕолор бааллар да араас оҕо кэлэрдээри бат представляйдаан көрдөххө. Бары манан бүтэллэр Мин бириэмэ Галина Лапытановна наһаа скромнайдык кэпсээтэ дии. Мин буола бу ыалы биири бэлиэтиирим диэн Обычно детдом оҕото ыалга иитиллэ баран баран, бүтэрдэ даҕаны уонаҕаһын туолла даҕаны бэйэтэ баран хаалар. Уонна төннүбэт. Били туспа дьиэлэнэн уоттанан баран да. Оттон Галина Капитоновна оҕолоро бары мама, папа диэбитинэн бары дьиэннэн сосуһан кэлэллэр. Ааһа, сиэннэр кэлэллэр уонна туох баар үлэлэрин бары бииргэ түмсэн. Бэрт оҕолору бу Женялааҕа эҥин ити бары уже улахан дьоннор буолла бэйэлэрэ үлэлээх-хамнастаах ыал күүс. Ол гынан баран сайын аайы кэлэллэр, кыһын уһун өрүгүл буолла да кэлэллэр, мин постоянно замечательный Ити биирэ. Уонна буоллаҕына эси бу 9 оҕо үрдүнэн Галина Капитоновна игирэлэри атахтарыгар туруортаабыта. Аймахтарын, оҕолорун Сунтаартан аймахтарын оҕолорун игирэ оҕолору аҕалан оскуолаҕа киириэхтэрин билэни көрбүтэ. Онон 9 эрэ буолбатах дьиҥинэ 11. Ону били детдомна дьиэ сааспатах буоланнар сиэн ахсаанын билбэттэр. Олор буоллаҕына билигин эмиэ маама паапа дииллэр иһин биир. Уонна оттон иитэр ньымата диэн үлэ этэн аһарда. Уонна иккиһэ буоллаҕына свободнай бириэмэлэрин олох туһалаахтык атаараллар адьас үчүгэйдик хааччыйар. Ити кыргыттар бары быыһабайдыыллар. Уонна наһаа үчүгэй хойгулаата хаачыстыбаҕа түһэр. Ити кыргыттар оҥоһуктара туохтара хаачыстыбалара биһиэхэ ити тыһыынча уон сыллаахха уолбут кэлэригэр быыстапкалаабыппыт холобур ол иһин мин билэбин дии. Уонна буолан биир курдуга аты мунньутубут статуэткалары. Биир муннук барыта статуэтка барыта дьиэһэ биир муннук барыта ол диэн холобур. Онон интэриэһинэй баҕайы оҕону иитиэ туспа көрүүлээх уларыта киһи. Уонна бу ортоҕобуттан выпускникпыттан үһэ президент юлка диэн барар. Көрүү оттон маннык Урут ылбыт оҕолоргуттан иһи-билиин кэлбит кыраларыҥ арыый атыннаахтар дуо? Атыннаахтар. Дэлэҕэ Данил диэн уолум этэр, бу хайа акаарым маама төрөөбүт оҕо. Мин инньэ диэн ыйытар, ыйытар. Ааһа, арыый атыттар Эккирээн игин дэлэҕэ Ону көстөр, отой көстөр. Вот эһи былыргылар диэн кэбиһэллэр. Мин былыргы наар инньэ дииллэр биһигини. Ол дэлэҕэ инньэ диэн ол бэйэтэ да наһаа үчүгэй буолбатах. Мин ама бу хайа акаарым маама төрөөбүт оҕолоро диэн ыйаахтара буолла дии. Оннук. Туох дии интэриэһинэй диэбэт да холобура маннык семьялар ити иитэр ньымалара киһи оҕону эппиэтинэһэр ылбыт буоллаҕына кини били маарын эппиэтинэс диэн өйдөбүлүм күүскэ турара көстөр диэбэт да кини во-первых ылбыт үлэтигэр эппиэтинэһэ иккис курдук бу оҕолор дьылҕаларыгар эппиэтинэһэ буоллаҕа диэбэт да онтон оннук же эппиэтинэһи бэйэлэриттэн таһаарбыт оҕолорун көрбөт төрөппүттэргэ тэҥнээн көрүөххэ разницата. Ол аата хас биирдии бэйэтэ ыал буолбут төрөппүт оҕотугар хас биирдии төрөппүт Галина Капитоновналаах курдук эппиэтинэстээх буоллар, биһи оҕолорбут бары тиийбит дьоһуннаах олохтоох, бары үлэһит үөрэхтээх дьоннор буолуохтара этэ буоллаҕа дии. Сөп ол иһин иһитинтэн бу оҕоҕо дьиэ кэргэҥҥэ сыһыантан уонна бу бэйэ эппиэтинэһин миссиятын ону хайдах ылыныыттан бу үлэ-хамнас тутулуктаах итинтэн көстөн таххан кэлэр дии саныыбын. Наадыйа холобура мин. Онон Галина Капитоновнаҕа кини дьиэ кэргэнигэр, кини бу оҕолоругар сахалыы иһиэрин улаханнык хаҥарбакка эбэтэр испитигэр махтана уонна испитигэр өссө даҕаны бу кинилэр дьиэ кэргэттэригэр оҕолор дьол диэн тугун, оҕо саас дьоло диэн тугун, үөрүү диэн тугун, дьиэ кэргэн тугун билэ улааталларыгар баҕарабыт. Уонна ити холобура ол ону билбит кинилэр ити таһаартаабыт билигин ыал буолбут дьиэ-уот туттубут оҕолоро үйэлэрин тухары эмиэ оннук бара туруохтара диэн баҕарыаххайа. Оҕо ыларгар билэр этилэр да, что вы им не родные? Улахан оҕолор кэлбиттэрэ. Улахан оҕолор Как они к этому относятся? Бэйэлэрин төрөппүттэрин көрдүү атыыллар дуу, билэ атыыллар дуу? Ууа, отой хайаабаттар ити интириэһинэй баҕайы. Улахаттарым отой наадыйбаттар. Арай биир уолум туохтуур этэ. Интириэһиргиир этэ. Ол Данилым Маамата кэлбит сураҕын иһиттэ, Ньурбаһыттан ээ миинэйтэн, ону миитинэйтэн «Мама, эн оройуонтан кэллиҥ дии, уонна билбэт чүчээн көрүстүҥ дуо?» дии. «Оройуоҥҥа барса билбэт чүчээн элбэх баҕайылар» дии. «Ээ, да» диэн. Оттон тугу ыйытаҕын маамаҕын ыйытаҕын дуо? «Аһа» диэн. Онтон маамабыт кэллэ, арыы наахтыччаҕас утарыйааччы буолла дии бары түһэн хаалбыт Данил маама кэллэ куттанан таххан баран хаалла кини оннук курдук көрбөтөх кини наһаа үчүгэй кыраһыабайбаа курдук эдэрбаа курдук мин кырдьаҕаспын диэн иһээччибин наар кинилэргэ онтук буола кини буоллана оннук өйдөөбүт маама кыраһыабай үчүгэй мин буоллаана туох буоллаана уонна кини бааһынай Маамам бааһынайа буолуо диибит. Кини аҕатын нуучча буолла дьэ ол иһин. Онтугата саха. Саха биһэмнээх кырдьаҕас нэһиилэ хаамар эмээхсин тиийэн кэлбит. Дьэ бу наһаа соһуйда даҕаны, дьик гына түстэ. Онтон билсибэтэҕэ, онтон дьэ ол манна бүппэтигэр дьаһайдьыбытым. Онтон ыппыт үгэйим, онтон атын дьоннор оҕолору дьэ бииргэ төрөөбүттэрэ дьоһуруй-дьоһуруй. Аһа, эн манна кэл, биһиэхэ кэл дьоҥҥо онтон ыппытым хоруйа. Дьэ баар туох баар барытын илдьэ барда, хаччатын иһин илдьэ барда, баҕайы барытын туох баар гынан кэбистилэр. Ол хаччатын иһээччилэр буолла дьонноро. Ол хаччатын эрэ иһин кинини ыҥыраллар. Аһа. Онтон дьэ оҕолорум уонна сыбаайбаларын бэйэм тэрийбитим, тэрийэбит. Аһа. Уонна билигин миэбэллэригэр, игин сорох сыбаайбата билбэтэх миэбэллэригэр страховка мунньар идэлээхпин. Оҕобор, оҕолорбор, холобур, туохтара оҕолорго потерялара суох оҕолорго галяҕа оннутуммутум. Инньэ гынаммын икки үс тыһыынчаны мунньан мин мебель ыларыгар, саҥа дьиэлэригэр мебелигэр биэрбит. Онтукпун ылаһатан бэ булахтыы ити кэргэннэ хайдах эрэ туохтуу сатаабыт онну бэйэҕит. Мин миэбэлгэ уурабын уонна атыҥҥа тугахха да биэрбэппин диэн страховкатын оннук Уонна ити кыра уолу биир эппэтим ити кыра уолу бэйэбит анныбытыгар ылбыппыт туттаһаммыт. Тоҕо диэтэххинэ, улахан бэйэбит кыыспыт баран хаалла, оҕолорбут бары бардылар атын сиргэ. Аны киммит да суох буолан хаалла, биһиги дьиэбит ханна кимиэхэ хаалар, баайбыт-дуолбут. Тиэммит ол иһин уолу бэйэбит анныбытынан сууттаһаммыт, бэйэбитигэр ылбыппыт оҕонньордоох эмээххин массыына. Ол иһин Иванов диэн суруттардыбыт, бардын аатын да бардын. Уонна эн бэйэҥ диэн буолар, эн манна олоруоҕуҥ. Киниэхэ хаалларабыт бардын. Маннааҕы үөһэ Бүлүү. Ээ, суох, аймахтарбыт иһин буолбатах. Мээнэ эмиэ күөчэ оҕолору буоллаа дии. А это государствоттан дьиэ иһин биэрбэтэхтэрэ да оҕолорго типа как дети сироты. Ээ, ол Галя биэрбиттэрэ, Данилбар биэрдилэр, Миннеге уонна ол туохха оттон дьулуһун балааны билигин пока тохпутан айдьах кини дьыалар ылыахтаах гынан баран бэйэтэ кыайан быһаарыммакка дьэ хайа олоруохта билигин Бүлүүгэ учууталлыы сылдьар ол иһин Бүлүүгэ тыллан баҕарбат ол иһин теперь тохтоон дьэ быйыл эмиэ тохтоттубут онтон былаана Игорь ылбыта Игорь ылан баратылаан ити билигин уже бэйэтэ хаҥа дьиэ бэйэтэ туттар дьыла атапне Сеняҕа уох этэ да уох этэ Уонна бэйэ-бэйэлэрин үтүктүһэ-үтүктүһэ хайыыллар эбит. Оҕолорун маҥнай кыра кыыс туттубут, онтон бары ээ улахан кыыс туттубут, онтон бары маннык онтон бары баран иһэр үчүгэй. Билсэллэр бэйэлэрин. Оо, билсэн, отоо билсэннэр ол дэлэҕэ мин отору-отору подарок ыытан иһиллэр. Үчүгэй. Этэҥҥэлэр. Уонна мин эбэн этибэтэ приемный семьяҕа уонна туох хамнас курдук вознаграждение диэн биэрэллэр. Уон туолара буоҕа 18 сааһын туолла тохтоон хаалар. Ону нууччаларын биһи курдук буотах 18 туолларда бэйэҕин илдьэн кэһэлэр. Оттон биһи манна ити оҕолонуохтара ыаллыахтара ыал буолуохтара Галина кыттымна көрө сылдьар. Баччааны билсэ сылдьар. Ол уранна үөрэххэ баралларыгар боҕо пенсия туһук буоллаҕына биир токкубайа суох. Ону бэйэтэ үөрэх баралларын үөрэттэрэн уонна куоракка тиийэн баран боҕо мунан хаалар. Ону куоракка олорор аймахтарын кытта билиһиннэрэн игин онон боҕо иһин били хайдах эрэнэр дьонноохпун, көмөлөөхпүн диэннэр уже студеннаан игин үөрэнэн бүтэрэн идэ ыла сылдьаллара. Галина Капитоновнаҕа ымсыырбыт ыал дьиҥинэ бу оҕо иитти ылбытыгар наһаа элбэх ыал ымсыырбыта оһуга. Мин оҕом кытта ымсыырбыта. Мин оҕом отуобуна шаһыгы үөрэнэр оҕотох буол. Аны этэ, маама биһиги детдомтун оҕото ылыаххай, оҕо иитти ылыаххай диир. Аны мин ааһа ылыаххай диибин. Мин ону уһуллаҕын диибин роддомтан. Оҕотох буоллаҕа дии. Аны уох миэхэ тэбистэн үһүрэ сылдьар оҕонаат ити Галина Капитоновна оҕолорун курдук оҕо диир арай киһим. Ону мин буоланнан наһаа куттанным аны атын туспа ыал оҕотун ылан бараммын сыыһа иитэн кэбистэххэ эппитин өлбөр буолар буолан уох диэтим үһү. Чалаар оннук хаалла онуттан билигин бу Галина Капитоновна холобур ыланар ороһуга үс эдэр ыал эбии ылбыта. Билигин ото бары наһаа үчүгэйдик көрөн-истэн олороллор инньэ онон ырыа ороһуга түөттэр. Аа, иккилии оҕону ылбыттар, ол эдэр ылларбыт. Майалаах кинилэр Дмитрий Иванович таҕалтараҕына. Сөп, Галина Капитоновнаҕа улахан махтал. Уонна оттон Итэрбиттэрин кудуота Галина Капитоновна уонна оттон Андрей Никитич буоланнар бу Оруһун нэһилиэгин эмиэ биир бастыҥ олох убастынар кырдьаҕас ыаллара. Вот да, кырдьаҕас ыаллара. Онон буоллаҕына ханнык баҕарар оскуолаҕа тиийэн холобур эһиги ыытаахтарына кинилэр уопуттарын толору кэпсиир кыахтаахтар. Онон Галина, Галина Капитоновна туох эмит суруйаҕыт иһин да иитии ыытыынан тугу эмит иһиккиттэн. Ааҕыыларга кыттар Галина Капитоновна оҕолорун иитиитин туһунан улууска таххыбыта, республикаҕа таххыбыппыт. Республикаҕа былырыын республиканскай улуутар эмэ кыттыбыта бастакы миэстэ буолта. Мин маҥнайгы оҕолорбутун онно туруйан Хаата сылга биирдэ уһурунуом диэн уһурунар этим. Төһө улааппыттарын, төһө маҥнай кэлэллэрэ хайдахтарын, кимиттэр психологпын кытары манна суруйар этибит. Онтон уонча ылбыа уруйбутум ээ. Онтон Уону кистээн кэбиһэбин. Уот кистээн кэбиһэбин. Ол иһин ол ол туппа ханнык диэн умнайдым. Онто кистээн кэбиһэн уоран ааҕыахтара диэн ол хайдах хайдахтан ыарахан баҕалар иитэлбиттэрэ. Ыстаннары хаахтаан кэбиһэн улахан буолуохтар. Куттан кутталга сылдьыбыт оҕолор кэлбиттэр. Ол наһаа ыарахан этэ манна көрөргө. Уонна кыайан да утуйбат, түүнү быһыта да туохтан да тыыллара биллибэт диэн айыы-айа диэххэ дылы. Дэлэҕэ ыксаабыт детдомҥа ыыта улахан буолбут. Отоҕо оказывается били аката маннык моҥнубут, ону бэйэтэ быспыт уонна үөрбүт уонна хасыныгар баран эппэтэх даҕаны оннугу утуйан хаалбыт онтон хасыныгар баран онно иһин биир удаар ылбыт диэн баҕалар кэлэллэр эбит. Улахана наһаа психолог иһин суох оннук. Психолог аҕыйах. Билигин бу туох бу бачча тумсэн кэпсэтэн бараммыт конкретнай маннык этиилэрдэ хайахай тоҕо бу биһиги бу түмүкпүтүнэн этии киллэриэхтээхпитий бэйэбит санааларбытын онно манна бу примерно суруллубут санаалар бааллар бүгүҥҥү мунньах көрсүһүүбүт түмүгүнэн онно эбии конкретнай туом этии баар этиннэ ким эмит суруйда да тугу эмит киллэриэххэ диэн өссө манна эбии Кэлэн истибит төрөппүттэртэн санааларын истиэхпитин баҕарабын, мин холобур маны биһи саҥарарбытын истэн баран туох диэн санааҕа кэлбиттэрий? Среднестатистическай семьяҕа баалларбыт холобура хамнастаах үчүгэйдик олорор ыаллар игин бааллар бэйэлэрин олохторун оҥостон итинник семьялары өйүөххэ баар этэ дьиҥинэн туох эрэ билбэтим хаччыынан да хайдах туох хайдах үчүгэйдик өйүөххэ баар этэ биһиэнэ обычно буоллаҕына өйөбүл буолла даҕаны биһиги баарына курдук соҕотох иһиллэри били өйүүр буолан хааллылар онтон били семья буолан олоро сатыыр дьону бэйэлэрин оҕолорун иитэн хайаан оннук семьяларын чорботон бэлиэтээн Харчынан вознаграждение диэн баҕарар баар эбитэ буоллар диэн семьяларга көмө баар эбитэ буоллар или оҕолору үөрэххэ киирэллэрин көмөлөһөллөр дуу хайдах Администрация өттүттэн буолуо. Хокуоҥҥулар киириэн наада курдук. Холобур, бэйэлэрэ ыллар элбэх оҕолору соҕураллар банаҕалара бу кэргэнэ оҕотугар олорор, үс кыра оҕолоохтор. Дьонун иитиэхтэ үлэлиир, туох үлэ көһүннэн дохуота үрдээн тахсар, эһиги кыанаҕыт онон уонна пособие ылбаккыт диэн. Аны бу оҕобут үһүгэр дыл пособие төлөммөт дии, балтараата балтаралаах ону ханна быраҕан бу ийэбит үлэлии барыаҕай? Туга да буола олорор уонна эн кыанаҕын диэн. Алмастыыннааххын диэн. Алмастыыны кредит бөҕө киирэн ылаллар. Дьиэ тутталлар ипотека. Өссө билигин эһэлээх-эбэлээх кулактарына өссө иһэн ону көмөлөһөр буоллар тулаайах буоллуннар. Онно бэйэлэрэ үлэлээн ииттиһэ сылдьан көмө наада этэ. Оттон ээ оҕо харчыта олоробут диэн туохтууллар. Кэргэнэ суох хаста да оҕолоох буолбут. Чэ ол араас быһыйды буолла. Аҕалара үлэлээбэт арыгылар быһыйдьар. Үлэ суох диэн. Үлэ суох буолтах иһин булан тугу эрэ директорлар буоллар кини үлэ көстүө этэ буолуо. Куурусса да ииттиннэр, сүөһэ да ииттиннэр холобур, сибиинньэ түргэнник суох. Тэрилтэ суох диэн сылдьаллар. Аны үлэлээри гыннахтара хамнас кыра диэн буолар. Оннук дьоҥҥо дьэ көмө бөҕө. Ону билигин ити туохха сельхоз аттыгар туора баар тутуһар гына баар дьэ короче түүннэри үлэлиир. Оо хаста кэллэ ыал ийэлэрэ барыта онно бааллар. Ону билэр потребительское отношенияҕа наһаа үөрэтэн кээстибит именно итинник ити кыаммат диэн итириктии сылдьар дьоннору кыамматтар диэн көмөлөстө көмөлөстө кинилэр барыта должны ким эрэ кинилэргэ кэлэн оҕолорун иитэн биэриэхтээх ким эрэ кинилэргэ маннык таҥас ас аҕалан биэриэхтээх ол оннукка бile үөрэнэн хаалбыт өйдөөх санаалаах ыаллар билигин наһаа элбээтилэр Ол иһин буолан именно холобур үлэлии сатыыр ийэлээх аҕалаах ыалларга көмөлөһүөххэ диэн этии киллэрэбин холобур дьиҥнээх семья. Ол оннуктарга холобура Туох эрэ поддержка хотя бы, господи, баар эбитэ буоллар дии. Сокуонунан көрүллэрэ буоллар. Сокуонунан көрүллэрэ буоллар. Уонна ити приемный семьялар уонаҕын бу оскуола оҕото 11 сыл үөрэнэр уонаҕы бүтэрэр дьон бу устудьуонна барарыгар потеря суох буоллаҕына бу оҕо туга да суох хаан ол истипиэндийэ кэлэн хайаан уопсайа киирэн аһыыр таҥныар дылы күһүн тымныы буолар поддержкалыыр киһитэ суох буолар бу оҕо ханна барыаҕай үлэтэ да суох туга да суох ускул-тэс сылдьан оннук маннык компания түбэһэн буруй да оҥорон кэбиһэр онон ити приемный семьялара оҕолоро устудьуон буолар хотя бы үрбэстэригэр дылы Приемная семья үс сааһыгар дылы дьэҥҥэ кистибэт да. Вот уонаҕа кэлэ барыта тохтоон хаалар. Оттон детдом иитиллибит оҕо үһү. Уонаҕаһын туһан киирдэ үөрэххэ выходной пособие диэн детдом сүүстэн тахсаны биэрэр. Ол таҥаһын ол тыһыынча ол сүүс тыһыынчатынан кини кыһыҥҥы таҥаһын ылынан бастакы кэмҥэ аһыыр иһитэ хомуоһун онтун манна тэринэр. Аны бу үөрэҕин бүтэрдэҕинэ эмиэ бу тулаайах оҕо диэн аны үөрэхтэрэ биэрэллэр. Бу бастаан бу мин бу техникум бүтэрдим сүүс тыһыынча ыллым уонна били дьиэбин ыларбар онно миэбэлбин иҥин ыларбар туттабын. Онон приемный семья ол быычыгар вознаграждениета диэн туох холобур буонна ити Галина Капитоновна ииппит улахан уола мин чугас аймаҕым этэ. Ону улахан дойдунан бэйэм кэргэммит ол кэмҥэ араҕыстым, үс оҕолоохпун, 90 сылла бэйэм студенткабын, онно хайдах даҕаны аны оҕолорум хаастыылар, тахсыбаттар. Инньэ гынан ылбатаҕым. Онон дьэ көҥүл Элбэх көмө баар буолан Өссө конкретно туох этии баар? Этии баар да кэпсэтииҥин бу маннык истии Закона киллэриэххэ диэбит даҕаны Отой түргэнник киирбэтэ. Мин эмиэ бу съездка ааспыт съездка туолбуппун. Закон об ответственности родительства диэн. Былырыыга мин буоллаҕына поправки к закону отон киллэрэ сатаатым буоллаҕа эттим. Поправки к закону надо внести, чтобы ответственность распространялась не только на рожденного уже ребенка, который есть, а чтобы женщина внутриутробно уже была родителем, были ответственны. Потому что Күзлэри бу аналиһын куһаҕан отектугун хайыгын иһин балыыһаҕа киирэ балыыһаҕа киирбэппин, там же курить не разрешают, таһырдьа таһаарбаттар. И айка балыыһаммаппын хайаабаппын. Ответственности, я говорю, оҕоҥ хайдаан буоллаҕына, хайыгын, я говорю, нам же нужен нормальный здоровый ребенок, они поладите. И вот не несут ответственности совершенно. Ол иһин мин ону эппитим. Я не знаю, они резолюция киллэрбиттэр дуһуохту, хаһан ол закоҥҥа тиийэр дуһуохту, кимиэхэ эрэ биэрэллэр. Хайдара оннук баар. Уонна тугу эппитим. Я говорю, вот рождается, допустим, в семье ребенок. Второй ребенок материнский, блин, сейчас первого ребенка материнский капитал. Со второго ребенка материнский капитал. Вот он, может, типа, хорошая, нормальная семья, ипотека ыллылар, дьиэ ыллылар. Муж работает, не знаю, на скольких работах, чтобы всю эту икки оҕотун содержать, маму содержать, себя тоже надо как-то содержать, платить ипотеку, еще и как-то вообще нормально жить, да? Ол иһин буоллаҕына мин тугу эппитим? Нужно делать как бы декретный вот это. Каникулы. Не каникулы, вот это кредитка, плохо надо. Короче, рассрочку. Холобур, пока женщина не найдет ребенку детсад там и пока не станет работать, этот кредит должен быть заморожен. На работу вышла, дальше выплачивать. Оннук билиэмэ хайаабытым Били били этиби киллэрбитим. Оннук я не знаю, оннук баар дуу, Я что-то вот, блин, кыргыттартан барылар. Пособие по ребенку получаете, кредит хайда төлүүгүт. Пока тетеньку смотрю, я все про нее спрашиваю. Как она живет, что у нее, как, допустим, даже говорю, это, ах ты голимый, как ты голимый. Я говорю, тебе надо похудеть. Ну, и тебе, конечно. Я говорю, понятие кыпкыра, это бывает разное. В общем, оннук хайыбын. Вот, билигин буолаана наһаа үчүгэй пособие по беременности диэн баар. Чүөчэ эрдэ учуокка турда, пока не родит, ей 10, в начале, в самом начале, 9 700, чуть меньше 10 платили. После событий вот этих, оҕо пособие үрдээтэ хайаата, сейчас 10 с копейками уже платят. И Вот это очень, очень умный человек придумал. Чүөчэлэр, во-первых, эрдэ учуокка тураллар, во-вторых, отой бүппэттэр. Биир туох видео у нас где это биир эмэ тугу көтүттэ быһааһын. И вот это да, я да, да. Вот она отправила документы вот этого телевизионный комитет. Все. И все. И прямо я говорю, мы каждый день должны, Владимир Владимирович, спасибо большое, дай Бог тебе жизни и здоровья, и не так. Он, ну, конечно, не все. Или у которых доход посмотрите, ну, наоборот, Да. Ол уолбун ыарахан буолан бараммын ити хохонум билэр ол мин ыарахан буолбут сылбар. Оны 12 нэдиэлэ учуокка турдаххына диэн я на учет стала Оннук Онон, значит, эн били тугуҥ тиийэр бэҕэ. Онон билигин правительство наһаа көмөлөһөр уопсайынан. И еще у меня предложение. Вот Галину Капитоновну мать героиню надо сделать. Да, прямо вот. Билигин пока Россия буол. Саха сирэ уопсайынан впереди России мы идем всегда. День матери бейбаздан Саха сирэ киллэрбитэ, онтон через 5 лет Россия пошла. День отца, день сына, день девочек, игин биһиги бары Саха сирэ первую очередь. Онтон били Мать России форум буолбута. Атын вообще атын регионтан иһин бары кэлбиттэр. Уонна этэллэр, ой, вы так работаете, у нас такой совет, вы чё, там у нас вообще ничего не работает. Ким да тугу да үлэлээбэт. Биир уола прямо манна хайаан да Оттон Дагестан чүөчэтэ кэлбитэ. Уонна это оттон наши проблемы понятно, он дети сироты, там на-на-на, панны, кини всякие. Он это у нас вообще нету детских домов и домов престарелых вообще нет. Все такие гордые, что у нас есть дедушка и прадедушка и Индия. Онон это, допустим, ким эрэ туга били сирота совет старейшин кэлэр, эн үөрэтэҕин, эн иитэҕин, эн делами. Ону быһара кимэр. И ты попробуй против этого старейшины что-нибудь скажи, все, короче. Не жить тебе. Оннук гынан. Онон вот этот опыт, конечно, урут мин хахала, оннук этэ. Бары быһааран кэбиһэллэр. Холобур иитэҕин, эн ылаҕын оҕону иитэҕин, эн көмөлөһөҕүн, иҥин диэн быһааран кэбиһээччи. Оттон сириигэр үөрэҕин эмиэ баарбыт да туох диэ аймаххын аймаххын детдомҥа тулаайахха даҕаны биэрдэххинэ эҥин бу туоххар көтөн иһэр клинан көтөн иһэр педицаларга маннык хайаҕас хаалан хаалар типа как оннук көрүөхтээххин били аймаххын урут онно хаалан хаалар ону ким эрэ солбуйар улаатта кинилэр олохторугар уже туоҕар ыһыллыы барар ол иһин былааннар булар омукка барытыгар баар сөп тулаайах хаалбыт оҕолорун били аймахха хаалбыттар Сөп оччоҕуна этиилэр сөптөөх этиилэр киирдилэр дибат да. Онон бу туохтарбыт да. Ол иһин бу манна уһуллубуттары билигин тугаматы ааҕабыт уонна хотобут киллэрэбит да. Сайыҥҥы оҕо сынньалаҥар оҕону үлэннэн иитиигэ Дьарыктаах буолуутугар болҕомто ууран, дьиэ кэргэн лааҕырдарын үлэлэтиини, сөргүтүүнү саҕалыахха. Урут маннык лааҕырдар бааллар этэ, ити билигин суох буоллар. Тохтуубун, дьиэ кэргэн лааҕыра диэн урут баар этэ, мин биир үлэһити бар дьиэ Захаровна урут дьиэ кэргэн лааҕырын тэрийэр этэ. Онтон ылбыттар баба эппиттэр. Былырыын хайдах да туруорса сатаабыппыт, олох оҥолооботохторо. Ол иһин буоллаҕына ити боппуруос хайдах үргүөн билбэппин дьэ. Били против закона не попрешь диэбит курдук олоробут билигин. Оскуола психолога бэс өйүөр лааҕыра Ити далыр лааҕыра хайны быһа үлэлиир. Трудовой. Ол далыр лааҕыра үлэлиир. Далыр киэнэ буоллаҕына, бэҕэһээ Спиридон Ильич эппитинэн бастакы сезон ити куоракка олохсуйбут үһэ бүттэн төрүттээх куоракка үөрэнэ сылдьар оҕолор иҥин диэбит курдук этэ дии. Онно была это же Оччоҕуна биһиги манна гыныаххайын, ол сайыҥҥы лааҕыры кырдьык биһиги үөрэх салалтата куруук туруорсар, ити Спиридонович куруук манна үлэлии сатыыр, туруорса сатыыр. Ону буоллаҕына олох кыаллыбат, тоҕо эрэ һэ. Ол иһин буолла оскуолаларга ити оҕолору оскуолалар үөрэтэллэр бат оскуолалар һэ. Ону буолла бу Тимофеевна эппитин курдук сельскохозяйственный туризм диэн ити дьиҥэн туоҕа аймахтар били куораттан оҕолору ыланнар бэйэлэрин үлэтиэхтэрин сөп эбэтэр атын да оҕолору ыланнар бэйэлэрин хаһаайыстыбаларын үлэтэн бараннар күһүн били натураннан хоһо эт биэрэр, урожай биэрэр иҥтэн эмиэ баар эбит. Итинэн эмиэ үөрэтэн көрүөххэ биһиги. Бу манна буолла чоҕуна эбии ыска туризм диэн манна эбэн биэриэххэ. Холобур, фермердэр оннук гыныахтарын сөп. Оҕолорго. Ону Овсяна лааҕыр курдук арыйбат, ол лааҕыр арыйаары гынар эмиэ көҥүллээбэттэр, аатын Оны кэпсэтии быһыытынан гыныахтарын сөп буолар. Аны итинэн бу улууска аҥардас аҕа ахсаана сыллата үрдээн иһэр диэн һэ. Кыргыттарга ийэ буолууга тус сыаллаах программалар, проектар оҥоһуллууларыгар оробуочай бөлөх тэриллэн үлэтин саҕалыырын аҕалбыт. Ол аата ити мааҕын эппикит буолта били туора үөрэтии программа баар буолла. Потому что все нужна система, да, урок где-то Вообще, поэтому нужна в любом случае система. Да. Вы же одну таблетку съедите и сразу твердым делать. Вам же курсом надо пролечиться. Вот именно. Ол кылаас чааска тугу гыналлар? Бу манна туохха буоллаҕына бу ийэбит ууга диэҥҥэ олорор ким Онно Төрүччэрэ туох диэтибит ону оруочай бөлөх тэрийэбит дуо программа Дьиэ кэргэн отделын иһинэн төрөппүккэ аналлаах хаһыаттары таһааран практикалыырга диэххэ Дьиэ кэргэн отделын отделлаах Сардаана Ивановна ол иһинэн хайдара бу оскуолалар кыттыһан аатар ыйга биирдэ дуу хайдара маны опыт астаһар курдук хаһыат таһаардахха семья туһунан именно үчүгэй семьялар проблемалар тустарынан тоҕо диэтэххэ били системнай соҕустук быстаан хаалбакка бу үлэ барара турарын курдук оҥороору киирбитэ. Ол хаһыаты оскуолалар информация информация биэрэҕит, онон талыллан таххар атаах оплата, наверное, администрация улуса буолуохтаах. Отон наһаа элбэх били экземпляр буолбакка, маны таһаарыахха сөп диэн. Оччо бу кырыттан дии. Аны буоллаҕына хас биирдии тэрилтэ салайааччыта бастыҥ дьиэ кэргэн диэн бэйэтин тэрилтэтигэр бириэмийэни олохтуохтаах диэн. Ол хайдах буолуой? Холобур, биһиги ылан көрүөххэ первая школа. Нигде не освещено, вообще билбэппин, истибэппин даҕаны, хотя мин онно-манна сылдьабын, онно-манна кыттабын. Ити баар эдьиҥҥэ. Очообон киллэрэбит да? Оннук холобур эдэр ыалы Золотая семья меня Шуйбай Канада. Ну, Вообще, аны була туох диэн баар. Дьиэ кэргэни өйүүр киин баар буолуохтаах диэн. Ханна баарый? Үлэһиттэр наадалар. Манна хамнастыахха наада кинилэри дьону хамнастаан үлэлэтэҕим. Холобура, билигин бу кыс кэпсээтэ да, кини буллаана сүүрбэ улууска филиаллаахпыт диэтэ дии, биир биһиэхэ биһиэхэ эрэ холобура. Оны тэрийиэхэ Онно онно ол психолог киирдии, педиатр киирдии, Наадалар, наадалар, ону булана Манна дьиэ-уот наада уонна специалистар. Дьиэ-уот булан биэрдэхпитинэ кинилэр специалист ыытыахтарын сөп гынан баран ол эмиэ били штатнай специальный киллэриэхтэрин наада ол эмиэ уустуктар. Ыллыктаҕына маны Суббота буоллун, үлэ чааһын кэнниттэн да буоллун, биир баран кэпсиим, потому что это тоже моя работа как бы. И общественная, и в то же время мин будущее чуждерет это Вот именно, потому что мне же нужны нормальные женщины, а не какие дурочки там, чтобы они были. Олина накалаты, интервью Поэтому вот на общественных началах надо, чтобы действительно люди хотели принести пользу обществу. Допустим, за последние 20 лет, и действительно, как у нас возрос патриотизм в России? Вы же сами наблюдаете. И это, между прочим, патриотизм не покупной никакой. Просто люди, ну, патриот был. Допустим, мне бы сказали сейчас, езжай в Донбасс врачом, я бы поехала. Даже вот, блин, опускала я не знаю, там, какую пользу бы я принесла, во всяком случае, да? Ну, если вы так сказали, в принципе, мин барыам этэ. Не из-за того, что вот, а просто чтобы помочь людям. Вот. Онон, допустим, миигин ыҥырдахтарына мин куруук хаһан да аккаастаабаппын. Обязательно буду. Тут же психолог должен, потому что психологическая атмосфера, психологическое здоровье нашего общества – это тоже же ее работа, по сути. Эбээт хамнастаах хаччылаайын буолбатах буоллар. Михайловка улус республиканскай ааҕыыга бу үөһэ Бүлүүттэн ханнык десятыны үүнэ тэппэҕим десятааттан бүппэттин Степанова Мэрэйэн диэн психолог логопед Бастакы Ол буллаҕына итинниккэ үлэлиэхпин баҕарабын билиҥҥи оҕолор олох атаан хаҥаппат буоллулар онно киинигин баар буолуон сөп дуо диэх курдук ыйыталаспыта. Ол мен вообще бу проегым эн туох кэһэнигэ тохтообута. Онон ити кыыс эмиэ хайдах тутуохха наада. Киин кэмҥэ буоллаҕына наставниктар баар буолуохтарынан. Себоччоҕуна маны үөрэтэн көрүү курдук киирбит киллэр бу сылдьар Хотя бы икки киһини барда. хамнастаан хайдары тутуохха баар этэ кинилэр сүрүннүүр дьоннор. Онтун ылдьыгы көмө буолуохпут Уонна хас өссө буола маннык тема хас биирдии ыалы иһэ ити оскуолаларга эһии семьяларгыт тус анал проектаахтар да сайдыы проега диэн семья дьиэ кэргэн сайдыытын проега диэн хас биирдии ыалга баар да Ото биһиэхэ хас биирдии били элбэх оҕолоох ыал иһин били былааннана бэйэлэрин олохторугар проект оҥосто үөрэнэллэрин курдук оннугу киллэриэххэйиҥ диэн этии киирэр. Ону хайыыбытый? Ото эмиэ үөрэтэн көрүөххэ наада буолта маны. Атынар була дьиҥэ үчүгэй буолла. Туох куһаҕан буолуой ыаллар проектаах, сайдар проектаах буолаллар. Проект не просто проект, он заставляет людей думать. Кыратык. Онтон маннык диэн этии баар уонна ити сайын куораттан иин оҕолор баа кэлэллэр дии уонна биһи оҕолорбут сайын дьэ били каникул кэмэ буолар дии. Ол буоллаҕына улуустааҕы, нэһилиэктэрдээҕи библиотекаларга именно оҕону били тылларын сайыннарыыга манна анал дьарыктары библиотекаларга оҕолорго занятие курдук ыытар. Өссө төгүл өссө төгүл ой мамочки Дьэ, куруман микрофон хаалар. Ааһа, өссө төгүл үтүө күнүнэн диэххэ, бу туохха боппуруоска буллаҕына мин манныгы эппиэттээх холобура бу бу Ороһу библиотекатын именно холобурдаан этиэм дии. Биһиги буоллаҕына саҥа ааҕааччы диэн проект ылыммыппыт. Ол проект буоллаҕына быйыл ол проект буоллаҕына быйыл дьэ быйылгаттан саҕалаан үлэлэнэн эрэр. Ол онно буоллаҕына бу именно оҕолору сайыҥҥы өттүтүгэр дьарыктааһыҥҥа быйыл улахан упорнай үлэ барыахтаах уонна бу именно бу ороһуга олорор оҕолору кытары бу эбээлэригэр, эһээлэригэр күүлэйдии кэлбит куорат оҕолоро бииргэ алтыһыахтаахтар. Дьэ баҕар ол наоборот бэйэбит оҕолорбут нуучча буолан аҕалыахтара. Сорох түгэҥҥэ оннук диэн эмиэ баар буолар үһү. Ону гынан баран биһиги ситиһиэхтээхпит бу нууччалыы хаҥарар оҕолору сахалыы хайда эрэ тыыннаан, бу олоҥхо ыһыаҕынан даҕаны сибээстээн игин маннык үчүгэй баатык үөрэтэргэ такайарга бу манна эмиэ туспа календарный былааннаахпыт Уонна итинник туох бу уопсайынан биһиги коллегаларбытыгар эмиэ барытыгар баар. Холобура, библиотека под зонтиком диэн эмиэ инник курдук проектардаахтар. Биһиги нэһилиэкпит библиотекалара үгүстэригэр баар. Эти оруолар киэннэрэ уже тиггэ түһэр барда. Итини өссө сайыннарыахха, өссө кинилэр уопуттарын көрүөххэ уонна бу манна кырыттын наадалаах диэн буолла дии барда. Уонна маннык диэн этии бар. Билиҥҥи уустук кэмҥэ хас биирдии тэрилтэ салайааччыта тэрилтэтин кытта, улууска учуокка турар ыалы кытта тус сыаллаах шефтэһиини тэрийэргэ этии киллэрэргэ Холобура, улахан тэрилтэлэр учуокка турар ыал иһин дьон наһаа онно аһара элбэх буолбатаҕа буолта. Холобур, тыа нэһилиэктэригэр учуокка турар аҕыйах биир ыал баар буолар батта дии. Үс иһэриннэҕинэ буолуо. Ону нэһилиэк иһинээҕи тэрилтэлэр маннык учуокка бэйэлэрэ шефтиһиэхтэрин ыккаллар. Ону туох диэн маны киллэрэбит туһуохта. Тэрилтэ салайааччыларын тэрилтэ сиэптэһиэхтээх эҥин диэтибит. Ону Оччоҕо тоҕус. Лишняя курдук. Олохтоох нэһилиэнньэ били кыанар араҥатын, кыанар араҥатын ыаллары өйүүр программаны туруорсуохха диэн диэн баар. Итини ылабыт оччоҕо. Аны аччыгый бизнеһи сайыннарыы диэн эмиэ киирбитэ вот нэһилиэнньэҕэ. Маны эмиэ ыллыбыт. Аны приемная семья оҕотугар оскуола бүтэрдэҕинэ көмө наада диэн. Диэтииппит да? Улахан проблема быылаах дии. Аны ити төрөөбүт Тимофеевна Феня туох диэн хайыбыта кириһим маны кредитка замороженный диэнээҕи туора диэн сөбөтүк киллэриэх баар. Илья декреттэн тахсыар дылы ипотекатын замороженный гынар. Элбэх оҕону ииппит ыаллар бааллар. Холотигалина Капитоновна буолла, онтон өссө эмиэ бааллар дии, вот ииттэ ылалар олорбот ыаллар. Тугуна баран ол геройден уон билиҥҥиттэн эмиэ уон оҕо, тоҕус оҕо уотаатылар. Ото Россияҕа ити Путин материнская слава уонна отцовская слава диэн туора награда биэрбит. Ол хас оҕолоохторуй? Материнская слава хэттэ оттон. Бу отурдааҕыта биэрбитэ дии. Это. Оттон ол оннукка иһин хайыахха, ол герой диэн кыдьы баар ол ырааҕа. Эми холобур холобурдубун Валентина Михайловна уон биир оҕолоох. Герой ийэтин ылан ик. Дьэ, биһи буоланы туруорсубуппут ходатайство оҥорбуппут. Били аан бастаан Михаил ийэ аатын иһигэр. Онно конкурс этэ да, дьака Валентина хоно конкурсу хаспатаҕа. Просто 11 оҕолоох диэн туох быһыытынан эккэпсииллэр, дьэ, наҕараада элбэҕи биһэннэри элбэҕи биллэ биһэннэри хорошо, что они понимают. Ол гынан баран герой ийэ аатын кини мин билэрбинэн баччааҥҥа ылар эбит. Конкурса ааспатаҕым диэтэ. По-моему, она мать героиня. Нет. Бүппэтим. Ол кэлиги бастакы биһиэхэ дакаастыбалаах сылбытыр ылбатаҕа. Хабыгасыйын бэйэм билбитим дьоҕум. Аан бастаан туохтанар Ото герой диэти суох. Оттон герой диэн биһи бэйэбит испитигэр наһаа үчүгэй этибит. Үөһээ Бүлүү улууһа бэйэтин иһигэр наһаа үчүгэй этэ, потому что она родила 11 детей. Воспитала, нет? Ол гынан баран знака да нету. По-моему, нету. Холобур, ити Дьүлүкэ 12 олох чүөчэ бар. Да. Биир оҕото буоллаҕына Тулехайга киирбит. Ой, да, да. Мимо. Ага, все мимо. Мимо, онно Валентина биир оҕото шестнадцать кэлэн баран эмиэ. Олох ырытыннарбаттар, ол иһин Олох пандемия диэн Эти уже пятый Мен оҕолору диэбэппин сөп. Мен оҕолору диэбэппин. Именно родители. Именно молодых родителей. Уонна именно өссө проблемных родителей. Ону оскуола бэйэтэ Оскуолалар бу бары массыыналаахтар, таһылаайы оскуолалар бу массыына кэл да кэл, кэллэҕин аайы уһуох буолар. Билигин бары оттохтор Бары массыыналаах. Иккилии массыыналаахтар билигин. Массыыналаахтар гынан баран бензин проблема. Отон бile оҕолортон ылала ытааччылар, оҥааччылар, хайааччылар. Сөп, ити итинэн чаа киллэрдибит. Улуус оскуолалара, ону ирдэһэргэ олох ордук. Мин буллаана тоҕо не дикитин мин буллаана бу маннык Көрсүһүүлэргэ маннык выступлениеларга 10 мүнүүтэ киһи тугу кэпсээнэ 15 мүнүүтэ. Хорошо, что бүгүн Людмила Тимофеевна мин санааларбын эппэтэхтэрбин ситэрэн биэрдэ. А так ынтах тиийдэхтэринэ уже совсем атын туох аура уонна атын кэпсээн. Дьон һырайан хараҕын көрөн олорон именно кини хайдах мин кэпсиирбин истэриттэн, принимайдырыттан мин олох атын устуулаҕа кытта тиийиэхпин сөп. Могу и 15 минут, могу и 3 часа. График курдук тэрийэн оҥорон. Именно оскуолалар бэйэҕит Именно кэлиҥ диэн эн график курдук. Мин график уруйбаппын, эһиги бэйэҕит графиктанаах, потому что мин графикпар төрөппүттэрим Эйиэхэ эмиэ согласованный график надо было. Миэхэ бэйэҕит Сайыҥҥы кэмҥэ, в принципе, биһи образование үлэһиттэрбит, ол иһин у нас отпуск ол гынан баран группа кэлэр буоллаҕына, кэпсэтии быһыытынан мин ороһулу баар күммэр, кэммэр. Хаһан баҕар көрдөрүөхпүн сөп. Отпускам да кэмигэр. Түүннэри күнүстэри даҕаны Ото телефонна сөптө баар. Ол иһин буолан телефонунан миэхэ холобур отпускаҕа кэммэр эһиги миэхэ через телефон тахсар. В любом случае, үлэм да кэмигэр мин через телефон маннык турордубут, тиийэбит дуо диэн. Биһи хаһан да аккаастаабаппыт. Сөп, онон, онон бу бүгүҥҥү түмсүүбүтүн, бу төгүрүк остуолбутун тэрийсибит улуустааҕы дьиэ кэргэн отделын салайааччытыгар Сардаана Ивановна эмиэ барыбыт аатыттан махтаныаххайыҥ. Уонна киниэхэ үлэтигэр сиэрэ баалыаххайыҥ уонна бары өттүттэн бары өйүөххэйиҥ үлэтин суот-чоҕотох үлэһит холобур. Ол иһин буоллаҕына оскуолалар олох көрөн кэбиһиҥ, билсэ сылдьыҥ уонна этиилэрдэ киллэриҥ. Ити бу этиилэрбит олоххо киирэллэрин туһугар бары үлэлиэххэйиҥ уонна билсэ уонна өссө даҕаны маннык сэминээрдэргэ билсэ туруохпут буолла да кэлэн кыттыны ылбыккытыгар. Вот матери тугуре мамаларга, мамаларга туда хаябыта. Эти вопрос эти вопрос, ага, били, главный буллааны били туох Арсен Сергеевич вопрос турордубат да. Ийэ хылын биллэрдибат да, биһи улусуп буллааны били он кылынан барыта оннуктан хаалыбытса. Мин буллааны мен бюджетпин көрөн көрбүтүмсэ, мия быйыл 1 мөлүйүөнү көрбүттэрэ, бюджетпин мин буллааны 3,5 мөлүйүөнү көрүммүппүттэн 1 мөлүйүөн биэрбиттэрэ. Ол буллааны мия холобура 3,5 мөлүйүөн биэрбиттэрэ боллар, 1 мөлүйүөммүн онно биэрибитэ. Ити туохха поддержку матерей. Билигин буллаана тугу да биэрэр кыаҕым суох. Итинэн Билигин оҕолор приданное биэрбэттэр, потому что приданого нету. Мин онно манна ыйыталаһа атаатым, приданное буох диэтэ. Юр баҕас уоннуурыттым, прида очень дорогой. Ону была это именно хатар многодетным мамочкам хотя бы давать придан. Ладно, там ты одного родила еще, в принципе, кыны. Оҕолорго маннык приданное Бу туртаата седьмого ребенка мать родила, кэлэһэлдьибитэ. Он буоллаана биир оҕо приемная эбит. В принципе, ахыс оҕото буолар буоллаа диһэ. Оны буоллаана хайан хаалбыт. Материнскай саҕадан бара хаалан хаалбыт. Мэйитэ көһөн кэлэн хаалбыт. Уонна буоллаана ханада инстанцияларга сылдьыбата ахыс оҕото буолан хаалар. Билигин буоллаана хаҥа ахыс оҕотугар көтөн хаалан баран ахыс оҕотугар Ол ийэ билбэтэ, ону билбэтэ иһин охсуһатар буоллаҕа.